Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spaar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spaar. Aruba Bank, un experiencia superior. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no hacié. Si mi kier hacié, el ta convence mi ora mi no hacié. Y despues di basta aña, mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez ta recomenda mi pa hacié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. Y awor ki mi ta hopi bon pasobra mi por saca mi lenga. Manera bo a y ami lo recomenda cualkier hende cu tin mes un problema cu mi ei of cu mi tabatin cu nan bo bitinan y papia cu Doctor Bermudez cu el lo por haci pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saca bo lenga be. E lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Nos pi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Victor. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, scohe bo mee un plan cu Setar. Pick and choose, scohe un, dos of tres servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e cu domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Ecotec tin den un bia mas! Baki kompletamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo i nan! Pa bo ku ta koba pul i koba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki kompletamente gratis! Shownan, si bo ta bai renobá, konstruí, òf koba pos, òf koba un pul, tur loke ku ta restu di blòki, restu di kònkreit, restu di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757. Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, trempan, ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sholo un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke, un felis merdia pa henter e pueblo di Aruba, un bon siman ainda pa boso tur y spera cu e dianan, e weekend largo di celebracion di Dia Nacional a cana nechi nechi cu bosnan, mescos tambe ayera cu tabata un dia caminda pueblo sali riba caya pa celebra. Un bon apetit si bo ta bay come. Un bon probecho si bo a come caba. Y mi kier acorda bo mesora ariba Red Fish cu ta warda bo ora ki djamars awe Red Fish ta habri ta warda bo pa bo bin come bo pisca, bo mochi di jampou, bo filet di pargo, tambe bo mulato. Nan tin tur e piscanan aki pa bo Aya na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza, ariba Sasaki, number di telefon dos ocho sero, 66 66. Kalko Krioyo tambe ta warda riba bo. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan tin kumindanan sabroso tur dia, tur dia kuminda dushi, diesun sinkuenta kaba bo ta haya un baki asina aki ku bo aros, bo batata fresku asá i bo pork chop o bo galiña, manera ku bo ke. Nan ta pone pa bo den bo tayo. Bai bishita nan un rato, ta keda den Li Feng Supermarket den Kaya Betico, Aruneis. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, tur ta warda riba bo na Wendy's. Wendy's. Um, tambe tin sandwichnan, bo ta haya combo, bo ta haya desayuno, bo ta haya awor aki bo sandwichnan. Bai un rato, bai lunch na Wendy's. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta será awe, tende. Nan ta será, mañana ta habrí. Kowloon awe djamars tambe ta será i mañana ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba ku nan kumindanan sabroso. Subway, eat fresh, eat healthy. Pasa na un di e Subwaynan awor aki, bo ta haya bo sòp ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Bo ta haya salada i bo ta haya bo wrap. Bai Subway, nan ta warda ariba bo. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, nèt pa nòrt di e rotonde di Ponton, einan e ta situá. Kòrda riba Marina Pirata, ku awe ta será pero mañan nan ta habrí pa bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria, ku ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto awe por ehèmpel bo por kumpra kumpra bo. Katochi, bo Lucky Tree i tambe bo Instacash. Hunga bo Multi X riba bo katochi i Lucky Tree i multipliká bo premionan. Djasabra anochi lo ta konosé un ganadó di 52 mil florin. El a kumpr'é na Lucky Numbers den Wilhelminastraat. Tambe loto di dia awe bo por gana 51 mil florin. I awe nochi e chèns di gana e Mini Mega Plus ta 380 mil florin. Tambe djaranson bo por gana 130 mil florin ku e Loto 5. P'esei buska bo loto awe i gana plaka. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba shownan. Marichi Printing ta warda riba bo pa nan print bo shirt pa bo mane ku bo ke, koló ku bo ke, loke ku bo kier, size ku bo kier i e kantidat ku bo ke na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí for di 7:30 di mainta te ku 6 or di atardi pa sirbi e pueblo di Aruba. Nan ta keda na Piedra Plat no 23 banda di Carquest. Tambe awor tin lunch sabroso aya na Eden Garden ku ta warda riba bo. Hardcore Fitness Center ta kaminda ku abo por hasi ehersisio, train, train bo brasa, train bo pianan, cardio, tur esaki bo por haya na Hardcore Fitness Center, ekiponan pa asina bo train. Shaw Wilson Moore ta keda na Piedra na Tanki Flip. Tanki Flip, Shaw Wilson Moore ta keda i nan ta warda ariba bo pa abo reservá pa bo tent bo outo. Kòrda bon ku awor aki bo por laga tent bo outo, nan ta habrí di 12 pa 1, 12 or pa 1 or. Bo por yama WhatsApp nan pa bo reservá pa bo tent, traha afspraak, 737 39 39 i djasabra nan ta habrí tambe te ku di 9 or pa 4 or. Esei ta un temporada pa bo sa. Bingo Aruba den un ambiente total tur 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 djadumingu. 5 or atardi pueblo ta den gara di Bingo Aruba. Ya bo tambe bunga bo bingo tur djadumingu ku Bingo Aruba. Esei ta wega di bingo ku miles di florin den wega. Serbes Balashi ta nos serbes nashonal. E serbes Balashi, e serbes nashonal, serbes tapa kòrá. Tambe kòrda riba Pringles e potato chips. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell, e bateria mas usá. Rònt mundu bo ta haya bateria Duracell. Esun mas bendí, esun mas usá ta bateria Duracell. Purina, e kuminda di kachó, e kuminda di pushi. Esei ta di Purina Dog Chow. Buska un bon kuminda pa bo maskota, un kuminda yen di vitamina i yen di energia pa bo maskota, pa pushi i pa kachó. Lucho Towing ta tackle bo outo i yuda bo ku servisio di forklifter. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Kòrda bon, bo por hasi bo tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko i tur esei ta parti di e tèstnan ku abo por hasi ku Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Lokal i turista ta disfrutá tur ora di e weganan aki i hungando na na Wind Creek Crystal Seaport Casino. Alle Molen tambe ta ei pa bo ku nan kumindanan sabroso na e truck ku ta habri 10 or. I paden tin ambiente te ku 3 or den siman, te ku 5 or, 6 or den fin di siman. Esei ta Molen. Molen ta habri ta warda riba bo. Kòrda tambe riba Food Fit i Birkenstock. Slof i sandalianan konfortabel pa bo pia. Esei ta di Birkenstock Store ariba L.G. Smith Boulevard. Bo fin comfort, bo Birkenstock. Klásikonan tambe ta ei. I tambe Caprice ku ta sapato pa damas. Na Backstage Salon ta kaminda bo por haya un massage nèchi, facial. Tambe bo por haya na Backstage Salon bo por haya bo bo manicure i bo pedicure. La Moderna pa kus e pueblo di Aruba. Nan ta bende bo paña pa henter famia. No move rònt buska rònt pa paña pasobra ta na La Moderna bo mester ta pa bo haya tur bo pañanan ku bo tin mester. Bishita nan na La Moderna awe. Bo ta haya size grandi tambe. Pa hendenan kurpa grandi, La Moderna tin paña pa bo. La Moderna tin paña pa hendenan delegá. Nan tin karson, blusa, saya, shimis p'e damanan lusi. Sapato tambe nan ta bende bo, asta sapato pa mucha na La Moderna. Un bunita jeans tambe ku kamisa. Tur ta warda bo na La Moderna. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba. Nan ta warda bo na un dje Do It Centernan aki pa asina abo por cumpra tur loke bo mester pa instalacion di coriente, pa trabounan di construccion, pa trabounan di carpinteria. Pasa cerca nos, nos ta warda riba bo. Wing Tun. Home Center, Kòrda tambe ariba Wing Tun Home Center ku ta warda ariba bo, Wing Tun Home Center ku ta warda bo na Rudolf Arendstraat. Nan ta ei pa bo pa bende bo tur loke bo mester, pa bo bari restaurant, pa sirbi kuminda, pa traha kuminda, pa kòrta kuminda, pa sirbi ku i bebe, glas, wea, e tayó, yega serka nos, nos ta warda bo. Tambe tur kos pa bo kas, pa bo pa bo empaketá, pone tur kos kla den bo kushina, ta na Wing Tun bo mester ta. Wing Tun tambe tin muebles na kantidat. Hopi muebles, nos tin un lay away plan, kaminda ku e preis ku bo ta mira, bo ta paga estilo di lay away, anto e preis ei ta keda. Nada ku bo ta paso bo ta paga lay away, ta pone interes riba dje. No, Un prijs, esei ta prijs. Ora bo kai pag'é, nos mes ta hib'é pa bo. Esei ta e servisio di Wing Tun Home Center ku ta warda riba bo. Bin bishitá nos un ratu. Cool Squad ta keda na San Nicolas. E ta keda na e Weg Cerro Preto. Nan ta warda bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Pasa na Cool Squad na San Nicolas y Kla bo ta? Buska bo airco nobo nobo no prijs special. Bai bishita nan. Tambe mi kier a bisa bo mesora ku Auntie Ann ta warda bo na Alhambra. Bai bishita Auntie Ann na Alhambra pa bo kumpra bo pretzel. Pretzelnan ta warda bo aya na Auntie Ann. Pretzelnan awor aki bo ta kumpra un di pepperoni bo ta haya e di dos Completamente gratis, Auntie Ann. Y ora bay un chance ruman kita e banner di e sey pasobra propaganda pasa masha rato. Si, e Auntie Ann cu ta warda bo na Alhambra. Si, nan ta warda bo na Alhambra. Basa bishita nan. Candle oil, e miho azeta, boter cora, tapa preto, esey ta candle oil, e miho azeta, boter cora, Tapa preto, bo ta hay'é den tur supermerkado. Ta azeta pa motor di outo, motor di boto, transmission, etc. Etc. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di kartochi, kumpra bo sorteo di diario, bo Super Four i bo Super Five seka Bequi Lottery, anto ora bo gana, bo premionan ta bon bon pagá. Ecotec tambe ta warda riba bo. Ecotec Tin e servisio di duna bo pone un baki sushi grandi pa bo hasi ful un limpiesa rond di kas. Esei ta Ecotec ku ta warda ariba bo. Ecotec. Tambe mi ke rekorda bo ariba no solamente Ecotec ku tin e bakinan residensial tambe. Taco Bell awe ta djamars, awe ta Taco Tuesday. Bai saboria bo taco awe. Kumpra bo combo. Bo ta hay un Combo na Taco Bell, anto ora bo cumpra bo combo, cu cada combo bo por agrega un taco pagando solamente un florin cu cincuenta cent. Esey ta Taco Bell cu ta warda ariba bo. Nan tin bo quesadilla, bo burrito, bo chalupa, bo hard taco, bo soft taco, bo fiesta fry supreme, tur ta warda riba bo. Auto Car ta kaminda bo por kumpra bo outonan eléktriko. Bo mira e outonan bou dilanti di Auto Car riba L. G. Smith Boulevard. Outonan bunita. Sí, bai kumpra di bo. Bo mira e Jeep kòrá nobo ku nan a haya. Bai pa bo buska di bo aya na Auto Car. Shownan Dolce Express. Dolce Express tambe ta warda bo pa asina abo. Por cumpra Dolce Express tambe ta warda bo pa asina abo por crea bo mes un pasta. Bo mes un pasta bo por crea aya na Dolce Express. ku ta kla pa atendé bo tur dia for di diesunor i mei di mainta kaba Dolce Express ta habri pa bo bin kome pasta, linguini, pene, tur esei abo ta agregá sea galiña etc. Ku e sous ku abo ta deseá. No lubidá. Shonan tambe mi kier a bisa bo mesora ku e Smart System Security ta warda ariba bo. Smart System Security ta warda riba bo y nan ta keda na Piedra Plat, sí, nan ta keda na Piedra Plat y nan ta kla pa atende bo pa asina instala bo alarma, bo camara di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Pasa bishita nan un rato pasobra nan ta kla Ku semper i kuando, 588 4259, semper nan ta kla pa atendé nan klientenan manera mester ta. Esei ta ku Smart System Security. I Kampion tambe ta ei pa bo. Kampion Self Service ta warda ariba bo, anto nan ta kla pa yuda bo ku e piská fresko. I mi ta konsehá bo, piská ta bai kaba. E siman ki piská ta kaba, otro siman Ta siman santu, djadumingu awor ta djadumingu di rama. Anteor ei abo mester zòrg pa bo tin bo piská pasobra bièrnè santu no ta e djabièrnè akí, pero e otro djabièrnè dia bintinuebe. P'esei mi ta konsehá bo pa abo bai buska bo bo piská na Kampion pa bo no keda sin piská p'e dianan ku ta bin di e resti dianan di kuaresma ku falta. Bai buska bo pikuda, bo mulato, bai buska bo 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 brazí, bai buska bo filet di mulato, mochi di mulato, bo tin ku bin traen pan paso piská ta bai kaba ante ora bo ta keda sin piská. Pascal, bon kos ta? Marco ta djis aki for Hulanda, no? Marco ta na Hulanda, no? Sí, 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 sí. Ta adelantá na Hulanda sperando riba yegada mañan di minister Geoffrey Wever. Minister ta sali awe pa Hulanda pa un mishon komersial ekonómiko. Pero tambe tin diferente otro eventonan di korte, di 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 otro instansianan tambe durante e siman aki. Meskos ku djabièrnè awor tin selebrashon di Dia di Aruba ta kuminsá kaba, ta tuma lugar na Hulanda. Ta kere ku dor ku tin kampaña polítiko speed nan a disidi organisá dos. Djabièrnè awor tin un, Paranda Rubiano. I na aprel atrobe tin un. Plaka tin, hende pa gast'é mester. Ke men. Di kon, di kon, di gobièrnu ta kresiendo? Esun di dos. E di dos, si? Esun di dos Aruba ta, Aruba, Aruba dag. Es Aruba Huis ta pag'é. Nan a kontratá e kompania di rubiano na Hulanda pa nan organis'é, pero ku plaka di gobièrnu. Bon tono. Ainda investigashon riba Besaril no ta kla, ya nan ta sigui fiesta. I, i Aruba, Kampaña, shownan. I Aruba Huis ta un, un, un tópiko speshal ku meresé bo duna nan elogio pasobra bo sa speed poko di mi ta mira Adi Thijssen, minister plenipotenciario Adi Thijssen ta entregá na minister president durante su bishita na Hulanda, entreg'é un dokumento. Mi di caramba ta kiko esaki ta show politico laga mi habia pa mi lese bo ta comprende awor mi a lese lugar ta pa Adi bisa cu nos a pone un nos a keda cla cu nos jaarplan y pa nos informa kico tur a pasa aña pasa nos a entregue na minister por fin nos a traha un mi ke men wak rato Aruba Huis ta existi for di añanan ochenta. Hopi aña pasá nos a krea Aruba Huis. A tuma nos 40 aña pa e grupo di hende trahando nan, hopi di nan políticamente poní nan, por a traha un un resumen di kiko nan ta hasi. Paso nos nos a ripará den korte kiko boso ta hasi, kumpra wig, kumpra kama, keiro, bebe biña, fiesta, outo, kas, ku plaka di pueblo. I awe tambe ta gusta biña. I awor Nan, mi ke men, no solamente ku bo mester tin bèrgwensa ku dura bo kuarenta aña pa bo traha e e e resumen ei, pero bo ta publik'é tambe. Mi ke men keda ketu duna minister president keto. Pero boso no tin un maneho ei den. I segun mi nan ta bo chèk besaril riba wig ku ku kopa yu ku ku biña, nan no ta papiando di e fiestanan di Arubadag, e plaka di sponsor, plaka di benta. Segun mi, Lans di Shersh ta riba un pat robes. Einan boso mester bai. E fiesta ku tin Arubadag. E awor ku nan ta bolbe sa un aki paso mep sa ku esaki ta su ultimo Arubadag. Anto nan ke lag'é pasa. Pero gastament di plaka ruman paso niun di e muchanan na Hulanda un por vota na Aruba tòg. Paso nan ta uitgeschreven. Nan por vota, nan ta vota pa Tweede Kamer, no pa nos. Ke men esei ta un situashon nos a sigui di serka i ban wak, Speed. E dia un kaba ainda. Kora, ki mi ta bisa boso den enfoke awe? Ban wak sigur si minister Geoffrey Wever ta subi avion awe bai Hulanda. Paso kaya ta papia, kaya ta papia ku kisas e no ta bai mas. Anto tin un evento ful siman aki ku yen hende ta bai, AIB, Kamer van Koophandel, yen organisashon ta bai pa buska inversionista hulandes pa bin Aruba. Pero e situashon politiko na Aruba ta kayente. Bo ta komprende ku ayer anochi mi mester yama Speed lanta e soño i bis'é no drumi ruman pasobra kos ta kayente. Ke men no, mi ta drumi tòg. Ku ta kayente òf no, mi ta kansá. Pero tin un situashon andando rumannan. Henter fin di siman nos a a chèk di serka. M'a papia ku diferente hende i loke mi ta skucha i si mi por kore e liña kòrá entre m'a papia ku hende di mep, di avp, di Raiz, di Leu, di otro partidonan. Partidonan independiente den Staten y loke cu mi ta saca afo di tur un tiki no, segun mi speed e problema ta Misha. E Misha a tuma esaki como un, Misha Raymond miembro di parlamento di Raiz, el a skibi un carta pa president ke a bini duna un deadline pa 21 di maart mester a trata e, a mester trata e ley riba matrimonio di meun sexo. Awor Darlene Guedes, ku ta di e partido mep, ta presidente di e komishon ku tin ku prepará e lei. I Darlene tin un don pa keda rèke, rèke. No, mi falta pa papia ku pastó, mi falta pa papia ku tal grupo, mi falta pa papia ku tal hende. Anto nan ta keda rèke. Na febri, na desèmber nan mester a keda kla. Ta tin deadline na desèmber. Misha Un por un por rèk e mas pasobra polítikamente e ta morto e ori. Pasobra el a tira un blòf na desèmber promé ku fin aña nan mester trat'é. Mep a bisa no ta keda kla. Esei ta esei ta ya ku nan a duna mep kuater luna kaba. A duna mep dos luna mas te febrüari pa keda kla. Darlene ta ta reta ta reta Misha i no hasi nada. A no keda kla. I awoki nos ta diesnuebe di mart. Dia bai. I la durante 21 di mart. I ya den enfoke i riba 24 ora, bo por a mira kaba nos amigo Gachi Vrolijk a bisa publikamente ku e no ta bai yama e reunion e luna aki mas. I otro luna e tin ku wak pasobra e agenda ta druk. E asunto aki Speed aparentemente a bira un guera interno grandi i Raiz ta poniendo un kuchu hopi grandi na garganta di mep. Ku si e lei ki no pasa i nan no yama e reunion pa dia 21, anto yori kisas no tin gobierno mas. I esei ta pone woki ku Geoffrey, minister Geoffrey Wever, ku biaha awe pa Hulanda, en en sa si e bai of no, pasobra por ta bai komo minister bin bek komo abogado. Bon sa. Anto esei ta un situashon ku tin andando n'e momentonan aki. Nos lo sigui di serka, klaro, pasobra e situashon ta kayente den gobièrnu. Nos ta papia ku diferente hende den kokolishi, nan ta bisa nos e kos ta hòt. Ayera spi tabatin e evento di protokolario na na Plaza 18 di Mart i esnan ku tabata presente, nos ta papia ku vários hende ku ta tei, ta bisa ku bo por a sinti e tenshon. Bo por a sinti na Plaza Betico cu eybao tabata reina un tension. Cos ta hot. Y manera cu evento a caba, Misha Raymond a bandona el a bay. Dus no a keda mengel cu tur hende, saca potret, leuk. Y tur hende cu tabata papia y nan tatin un coordinador di Raiz mes cu lo a expresa cu e siman ki tin cos di pasa. Laga nos mira no, nos ta pendiente anytime, nos ta kla binticuatro shete pa cualkier situacion cu por sosode. Pero nada concreto, hopi cos ta papia y y bo ta sinti si cu e ambiente politico ta fastioso, nan ta bisa na Kòrsou ferfelu. Pero min sa den ki kiko nan kier, paso kiko boso kier? Unda boso ke bai ahora ke pais? Paso Awor ki tin un guera riba diferente asunto. I i hopi ta sali for di eskina di Raiz. Sí, einan mi ta kere ta e e sapato E ora preto. Raiz, si bo ta sinti ku bo no ta kómodo, anto bo ta bin sinti ku mep ta bai rèks, abo ta bai links, bo ke bai links, e ora saka bo konklushon no. Saka bo konklushon pasobra loke bo ta hasiendo awor aki ta mas daño na e pais ku bo ta. I i somewhere, mi no sa te unda Speed, pero un kaminda. Rais mester comprende ke ta haciendo daño na su mes. Ya caba bo sta mal para. Ya caba e unico cos den Rais cu hende ta papia y lo tin un balor ta Geoffrey Wever. Nada mas. Lo demas. Bosnan no ta bon pará. Mi no sa, anos ta bisa bosnan gratis. Si boso ke bos ta paga un agencia di publicidad pa haci un encuesta pa bisa bosnan, co cobra boso pa bisa boso cu bos ta mal pará. Anos gratis cu un, si bo trita nos un iced tea, un fuse tea, nos ta bisa bo gratis. Of un ginger lime aki na di Impulse, un ginger lime. Treat nos un ginger lime of un fuse tea, anto nos por bisa Raiz gratis. Cu ta e unico bon pará ta Geoffrey Ta Geoffrey Wever. Boso tur ta mal pará. Y esey ta e realidad politico cu awe nos ta bibando den Aruba. Bo tin un gobierno caminda hende no ta mucho contento. No tur hende, tin hende ta contento, tin hende no. Nunca, laga mi splica bo, nunca como gobierno, si bo ta avp, si bo ta mep, si bo ta cualkier partido, nunca bo por complace tur hende. Ke men semper lo bo tin un grupo pro y un grupo contra riba cualkier decision. Pero den bida ta asina. Bo no por please tur hende, manera ta bisa. Pero n'e momento aki bo tin un gobierno cu no ta popular y e problema mas grandi ta cu ora bo mira rond, mira ok kico ta e opcionnan. Anto eynan awo ki bo ta sinti cu, mi a bisa bo siman pasa, no tin, e opcionnan ta hopi limita. Oposicion ta swak, nan no ta gusta pero e ta swak. Pero bo ta sinti si awo cu tin mobilisacion. Den e partidonan di oposicion tambe bo ta mira movecion den otro hendenan. Pasobra tur hende ta mira cu the end is near. Wak, nos cu ta hende cu ta sigui politic por bisa bo, fe momento cu Raiz a vota voor cu avp den Staten un par di siman pasa, esey ta e comienzo di e final. Pasobra nos ta casa cu otro ruman, ora bo ta coalicion nos ta un. Ami no ta importa den sociedad cu Speed, anto Speed ta skop e bal na rechts, ami ta skop e bal na links, paso e compania ta kibra. Awel mi ora mescos den coalicion, den politica, mester tin un union. Claro, internamente nos ta bringa, nos ta discuti, no, pero paki bo ke bay links, ami ke bay rechts, pero ora sali afo, bo ta sali afo como un un frente. Awoki Raiz a laga mep cay, no un, un par di bia. I mep no por hasi nada paso diesun kita dos den politica na Aruba ta cero. Bo por rabia, bo por sapatea, bo por scoa porta, cero. Diesun kita un. Bo kita un me ta cero, pero den e caso aki Raiz ta dos. Ke men diesun kita dos tambe ta cero. No, pero nan ta un. Nan ta diesun haciendo di, no, pero nan ta nuebe Nuebe ku ku dos. dos. Bo kita un so ta suficiente. Ta suficiente, pero pasobra Raiz lo bai ku un, e ta bai ku dos, ta dos e tin. Si, bo ta kaba vente felis. E orita cero. Kla, it's game over, e fiesta caba. Pero nos, den enfoke di binticuatro ora, nos tin cu garantisa cu e pueblo aki ta haña un gobernacion na drechi. Ta p'esey nos ta tiki critico cu tur, pasobra nos no ta liga na niun. Nos, nos ta bon cu tur. Merdi nos por sali bay come cu hende avp, nos por come cu hende mep, nos por come cu Raiz, nos por bay cu tur. Pero nos tin un compromiso cu bo, e pueblo. Y contrario na dies, binti aña pasa, e tempo y media ta haci un influencia, pone ken ta cua partido asi. Awendia bo por mas, pasobra e pueblo ta critico. Nos mes ta e critica si nos faya. E sin miedo nan ta come Nan ta come, nan ta caba cu bo. Nan nomber, no? Ariba Facebook. No, e fake accounts nan, no. Te teme conoci pa redaccion. No, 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 no. Aki nan tin E hende nan ta bay, nan meta comment, pone Pone nan nomber, nan ta papia, bo ta wak nan cara, nan tin miedo. Hende, e loke mi ke pa e politiconan, tur, tur partido. Awor cu nos ta yegando tiki tiki na un momento culminante den e novela di Mep cu Raiz, mi ke bisa boso tur, No ta binticuater ora a cambia, no ta enfoke a cambia, no ta Speed cu Patrick a cambia, hende a cambia. Kiko esey mi ke bisa bosnan? Politica, no politico, politica, dus henter e industrie, henter e grupo di di decision makers, wetgevers, gobernante, politica tambe a cambia. Y esey ta rekeri cu boso como politico tambe mester cambia. Pasobra mi amigo Miguel Manzur, mi tin basta aprecio p'e, den su ultimo entrevista siman pasa el a bisa algo importante, Speed mi ta hasi pa catch e. Miguel Manzur ta bisa, segun estadistica, e siguiente eleccion e grupo di muchanan yong cu ta bay vota pa nan prome y hasta pa di dos biaha ta a crece bira segun mi e mayoria. Kiko mi ke bisa bo ruman, a rumannan? E siguiente elekshon, e siguiente kampaña polítiko, avp i mep no por hib'é manera boso a hib'é tur tempu. Paso, mi mama ta bai vota, e tin setenta aña, tradishonalista. Pero mi yu muhé di diesnuebe aña tin vota pa su promé bia. I e no ta pensa manera mi mama. I ami no ta pensa manera nan dos. Kada ken tin nan pensamentu. Ke men politica mester kambia ku tempo i ku hende. I awendia ku ku retnan sosial, ku media etsetera e hende tin mas akseso na informashon. Ami por bisa Speed un ko awoki, e ta kere mi. Pero por tanto, e ta kere mi, e ta bai den su telefon, e ta bai den Google, e ta buska Patrick a bisa tal kola ke mi che. No, ta bèrdat, mi a chèk'e. Esei ta e generashon nobo. Tempu di mi mama, mi tata defuntu, bo a bisa nan, ey no, e koki ta pretu. Nan ta bisa, oke, ta pretu ta kla. Pero bo a bai bisa mi yu diesnuebe aña, e koki ta pretu, e ta bai, e ta bai busk'é pa sa sigur, e ta bisa, si, pero ta pretu pretu, ta un pretu shinishi. Generashon a kambia. Ke men e siguiente elekshon, e partidonan mester kambia. I mester bin ku hende nobo, hende fresco. Zorg pa bo tin hende grandi ku experiencia, pasobra mi mama no tin vota pa mucha yong, pero zorg pa bo tin mucha yong, pasobra mi yu no tin vota pa un hende grandi, ta vota pa un hende di su edat. Ke men e balans ei mester buska, pero e balans ei mester bin den gobernashon tambe. Manera bo ta mira, Speed ku mi ta komentá, ta bin un grupo di hoben manifestá na di mart ayer durante e ceremonia oficial. Nan tin problema cu desaroyo etcetera. Tambe un grupo un tiki no more hotels etcetera. Pero e tabata un momento di un video y un potret cu ora bo mir'é e ta eigenlijk speed un spiel. Esey e ta, un spiel pa e politiconan, e gobernantenan mira nan mes den dje. Kiko tin awor aki na Aruba? Un deskonekshon entre gobernashon i pueblo. Tin un deskonekshon. Gobernashon ta sinta te aya den su trono na Kokolishi, anto e pueblo ta aki bou, anto e gobièrnu no ta sinti òf no ta konektá ku e pueblo, ke e pueblo kier. Anto e grupo aki di hóbennan ta bin protestá, mi no ta sigur si mi ta di akuerdo ku nan, pero loke si ta un echo, Nan mester atencion. Nan bos no ta haña oido di parti gobierno ni di e politiconan. Nan ta bisa bo nan no kier mas. Wak e videonan. Mira e e e imagen. Nos tin video tambe, nos tin video. Bo tin e imagennan aki kaminda bo ta mira unda nos ta bai. E pregunta ku e hobennan of e esunnan ku a manifesta ta bisa bo ta ku I nan hasi durante e discurso. Net ora Prome Minister pa tira su discurso Den su discurso politico. Politico, nan a yega riba dje Tin cu otro mihor ke esei. pancarta. Wak e otro. A bin cu pancarta cu tur cor riba dje i i mi ta ripara cu e e coordinador di gobierno, amo e polisnan, vip tin tur a activa mesora. Sa ki ta momento cu nan a drenta? A nan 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 no ta tei, nan a cana yega. Nan a cana yega. Magina bo Speed cu e gobierno aki i i mi amigo Yuri Nicolaas di Veiligheidsdienst ta asina bon ku nan no tabata sa ku ta bin un manifestashon. Ei bo ta ripará ku gobièrnu falta kaya, no tin kaya. Tur e polis ta krusa, bo ta mira e mesora Ziggy Colman a bai dirigí e seguridat, el e para banda di prome minister. Bai defendé minister president. Bo defendé ni su mes manera ke tin. Ke bo ta wak Ziggy ta kana bai nan, bo mester sa e tin ku e tin ku kos, e tin ku. E tin ku aktivá. Pero einame Alto Comisario Ramon Arnhem mes ta tei y y nos a entrevista despues tambe kila bisa cu tur hende tin derecho riba manifestacion e ta ancra den nos constitucion. Loke nan cosa na nos tropa nan tampoco, nan djis hala nan un tiki mas patras pasobra. E lo a prefera pa nan a pidi prome, asina ta bisa nan por a regla, bo sa a por di para aki, a por ta protesta einan pa tur ko bai nechi. Awor kila bai un tiki onverwacht. Nan mester a bisa nan, oke, bo a protestá, bo a trese bo punto padilanti, danki, pasa bon tardi, bon nochi, drumi duchi, ayo. Laga e evento sigui. Pero loke e problema no ta e manifestashon, oyente, e problema ta e deskonekshon. Bo tin ku duna e grupo aki atenshon. Bo tin ku sinta na mesa ku nan. Puntra nan, oke, kiko boso ke, ruman? Si boso no ke hotèl, si boso no ke mas turismo, si boso no ke mas aerolínea, si boso no ke mas ko, Bisa mi ora di kiko nos tin biba? Di kiko? Nos tin petroleo, nos tin gas, nos tin oro. Nos tin fruta. Fruta, nos tin planta. Kiko? Awo, loke ku mi ta sinti, suma mira Aruba Tourism Authority tin un enkuesta. Bo por partisipá, as a matter of fact. Bo ta bai riba nan página, bo ta partisipá. Segun mi bintikuater ora tambe ta tene ayera e link ku bo ta klik riba dje, bo ta, bo ta, mi mes a partisipá ayera, ma ekspresá mi opinion den e enkuesta. E ta anonimo, bo ta yen'é, bo ta po i nan ta haña un feedback. Kiko e hendenan kier di turismo? Bo ke sigui krese? Bo ke par'é? Bo ke stòp'e? Bo tin ku bisa no. Paso, pero si bo bisa A, bo tin ku bisa B. Si bo bisa mi no kier mas e desaroyo ei, bo tin ku bin ori ku kiko otro nos ta bai kuné. Djis bisa mi ta kontra no ta No, solushoná. kontra no ta solushoná. Bo, bo, den e asuntu ki ruman no tin neutral. Neutral ta eksistí solamente den bo auto entre reverse ku drive. Asina Nello di Berra bisa nos. E di mi yu ta auto so tin Tin neutral. neutral. Asina ta bisa nos. Tin hopi kos ku nos ta kòrda di Nello di Ber, ku ora nos atendé kuné ta bisa nos, Mi yu, ta outo so tin neutral. Ke men, meskos ta bisa nos. Ke ta rabia Speed. Kampañá ta un ko, goberná ta otro. Ta e, ta su dicho, ta ta ami el a bisa ku ei. Ke men, i awor ku bo ta un grupo ku ta kontra, e no mas hotel, ok, pero shornan mi ke bisa bo si. Tin hopi vergunning duná no djawe. Tur loke ta biniendo ei ta permisonan duná durante gobernashonnan hopi atras. Por ta tin di nan ku tin e koi den nan man binti aña kaba. Otronan tine diesinku aña. I asina ta keda bai. Loke ku bo ta mira Speed e flanel ku a lata trese pa nos. No, pero esaki ta un koko ta bayendo rond. No ta kinan su. Na Madeira tambe nan a pone. It's not Blagueno papi, it's not paradise when locals can't afford to live here. Awo, e flanel, e, e dicho, mi spita bisa, no ta na Aruba so, tin otro caminda di mundo, Portugal, Madeira tambe nan tin, pero e, esaki ta un grito rumannan. Hallo, Evelyn Wever Croes, hallo, Mike Eman, hallo, Miguel Manzur, Marisol Lopez Tromp, Gerlin Cruz, Ryson Santos, Ursel Arends, hallo boso tur. Nos pais a cuminsa bira impagabel. E pueblo ta buscando boso atencion. Hallo, boso ta ey? Esey pueblo ta bisando bo. Awo, por ta Speed ta bay bon, pero Patrick no. Anto esey ta un koco nos ta bisa den enfoke constant, e prosperidad di turismo no ta pa culpa di Dangui, no ta pa culpa di Mike, no ta pa culpa di niun politico na e momentonan aki, hallo. Pero e prosperidat di un somewhere e ta get stuck, e ta pega. E prosperidat no ta yega den tur kas. Anto abo komo politiko mester zorg pa esei. No solamente pa e taksista tin plaka, no solamente pa e waiter tin plaka òf e busboy òf e front desk. Tur hende mester ta sinti bon dor di turismo. Pero mi ta sinti, korigí mi si mi ta robes, pasobra mi por ta robes, hende mi ta, pero mi ta sinti ku kisas pa rasonnan politico of pa otro rason, cu nos ta usa turismo como e excuse. Anto esey si mi no di acuerdo cune, pasobra esey no ta berdad. Aruba no ta caro pa via di turismo. Aruba ta caro pasobra gobierno kier pone BBO aan de grens, pone yen belasting, yen di medida, p'esey Aruba ta caro. Awor si bo cambia turismo, pone gas, e ta keda meun caro. E Coca-Cola of e Fuse ta keda dos florin. Ku turista bin of ta sheik ta bin, el a keda dos florin. Ke men, nos no mester kulpa turismo pa otro asuntunan. Awor si ta bisa, si pero. Gobierno ta kulpabel di e kosnan ku a bira karo. Tantu kosnan di promé nesesidat komo tambe kosnan ku kisas no ta promé nesesidat. Mi por na bo ehèmpel bibo. Mi ta bai Kòrsou, mi ta disa bo ehèmpel. Kosnan ku kisas pa bo no ta un nesesidat, pero e ta kosnan ku por ta bo sa bebe. Pa bo haya un Smirnoff na Aruba, bo tin ku paga ocho dòler. Na Kòrsou bo ta kumpr'é tres dòler. Tres dòler bo ta kumpr'é friu pa bo bebe. Na Aruba ocho dòler. Dikon? Pasobra e gobièrnu a bin ku un akseins ariba alkohòl ku nan a hink'é tambe den e, den e, kon ta yama e, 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 den e, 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 e pida ku ku bo ta oumentá e preis di akseins ariba esei. Bo ta kumpra un paki sigaria. Kisas ta kona ku no ta por nesesidat, pero ta kona ku ta wòrdu bendí, pero ta kona ku mi ta por duna ehèmpel. Na Aruba bo ta kumpra un karton di sigaria setenta dòler. Pa un karton? Un karton o mas. Olo. Ponga kualke negoshi. Anto na na Colombia bo ta kumpra trinta dòler pa un karton. Bo ta bo ta komprendé dikon ami ta kòrda te mi ta mucha mi ta kumpra un bo bo ta. Mi ta no. Te mi ta mucha, e paki di Marlboro ta kosta bo 75 cent. Un paki. Un paki di Richmond ta kosta bo 45 cent. Ami ta kora. Nevada 45 cent, Richmond 45 cent. Paki Marlboro 75 cent. Te mi ta mucha. Awe bo ta paga 16 geld pa un paki sigaria, ruman. Ke men, pa mi na bo djis ehempel, dikon? No ta pasobra e tabako bira karo, hopi mas karo. E ta simplemente pasobra e gobièrnu na Aruba ta mata bo ku tur tipo di oumento di aksensia, ku kiko, ku oumento di esei, oumento di esei. Anto na un dado momento bo ta hasi e pais bira impagabel. Bo no, bo plaka no ta yega segun nan. Anto nan ta bin ku smoesje. No, pasobra e ta sigarillo si malo. No, pasobra e alkohòl no ta bon. Pero awor bo bin ku baby on the grens. 7% riba tur produkto ku yega, e oumento riba esei, produktonan a bira karo, kisas internashonalmente tambe e preis subi un tiki, anto ku e medida di gobièrnu ba kai mata e pueblo, ba kai mat'é. I aparentemente bo no bisa nada paso nan ta rabia, awor tin poko siega nan tras tambe, ku ora ku mep ta na mando nan ta bati man aunke medida bin paso mep su hendenan ta kampion di mas bo gòlpia nan. Mas nan ta bisa bo, duna mi mas, castiga mi mas. Anke e grupo ta birando menos. Ta birando menos, pero ta ainda si. Ta ei, pero esei, esei mi ta purba. Aunke ta hopi di nan cu nan ta beneficia nan mes ora cu mep ta na mando. Esei ta loke ta pasa. Pero nos ta bin bek riba e tema aki pasobra Marco Espinosa de Cangaguala Ta wardando nos. ta wardando nos for di Rotterdam awe y e ta bisti sin jacket ke men Jeffrey wey no por ta. Pasobra e tin bou no pasobra e ta bay pa Cubri diferente tipo di noticia, entre otro reunionnan importante, pero tambe asuntonan cu tin di ber cu fiestanan cu ta bay tin Pa Rubiano. Pa Rubiano, relaciona cu un tiki gelenka riba Dia Nacional. Marco, nos lo wak si e minister sali djaki awe, pasobra si no bo ta keda para mane Gion. Pafo ta friu y sin Partido Raiz presente. Marco, bo ta cla p'e? Conta nos. Pasobra bo ta sin jacket ey. Ta calor? Prome biaha ku nan ta laga mi den friu pafó aki na Hulanda, dus naturalmente mi ta kostumbrá i prepará e jacket a ekibou mes, pasobra ki ah tòg wèl diesinku grado Celsius no ta dje estado ei, aunke anochi naturalmente bira hopi mas friu. Pero nos ta kinan na Masilo, pasobra Toevallig bo ta papia di Gion, Gion tambe ta papia ku apesar ku kosnan ta apretá, tòg wèl nos ta sigui fiesta. I pues akinan na Masilo e djabièrnè awor tin lokual ta e Paranda Rubiano. Nos ta bai kombersá akinan ku dos di e promotornan ku naturalmente ta bezig bushando e evento aki pasobra tin un praktikamente basta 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 hende ta biniendo. Tin e Power Soca King tambe e Groovy Soca King ta bai ta presente aki djabièrnè awor 22 di mart na Masilo. Tin Elwin Kokkinan tambe presente ku mi ku ta bai konta nos mas di lokual ta e evento aki. Elwin, konta nos di bo banda Carry Bang di tur e kos ku ta bai tin aki. Si, danki un bia mas na 24 ora pa ta ei presente ku nos. Saludos pa Speed i pa Patrick. Nos ta kinan na Rotterdam den pleno preparashon pa Paranda Rubiano djabièrnè awo. Nos tin un line up di Rubianonan biniendo for di Aruba, Rubianonan bibando kinan na Hulanda y nos tin un show mescos aña pasa fuerte y si nos tur ta ready pa djabièrnè awor den Maaselo na Rotterdam. Y naturalmente e acogida con awo kinan por haci pa cumpra tickets etc. Si, nos boso por bay riba Paranda Rubiano su Facebook. Su Instagram of di di Caribang of di Deal Entertainment boso por haya ticketnan di Paranda Rubiano y boso por compra nan awoki. Awoki fase tres, e ultimo fase ta available, e otronan a sold out, ke men esaki ta ultimo fase y depende di esey nos ta wak si ta bay tin door tickets pero e ta holi un sold out. E ta holi un sold out. Dank u. Pues Gelvin Kok a mi conversa. Nos nos tambe tin Anthony Arends tambe di di e banda aki. Anthony, konta nos tambe di lokual ta e line-up ku tin pa e djabièrnè bo. Bon tardi, bon tardi tur hende presente ku ta bezig toa nos. Sè, e line-up ta, ya, manera nos a bisa, Parando Rubiano, nos ke purba hou e tòg Rubiano, ke men ku nos artistanan lokal. P'esei tambe nos tin e ganadó di e Groovy Soca King, nos tin e Power Soca. Ya, sin laga afó, aña pasá nos a trese Gion, nos a rementá e lega ku Gion, pero nos no por bolbe trese atrobe, zeg maar, pasobra sin e konsepto keda meun ko, dus nos a opta pa e biaha aki trese Ateniro. E ya, manera bo ta wak, e tur kos ta ready. Nos tin artistanan lokal tambe di Hulanda mes, ke men bo tin kuminsá Elly the Million, bo tin Nicole Manzo, esnan ta artistanan tambe ku ta nan tin nan meun platforma riba Hulanda. Los esei nos tin DJ nan manera Kerry Bang mes, nos tin DJ nan Ayrton, Isaac de Cuba. Puntje G tambe ta un DJ awo ki hopi upcoming. DJ Cash nos a caba di add na e line up. El a comunica cu nos, e ta kinan, nos a add e. Nan a bisa un line up gewoon grandi, fuerte, gewoon pa Rubiano pa Rubiano. Ke men, ya, esai ta locual cu nos ta presenta pa boso na djabièrnè awo aki den Masilo Rotterdam. Ki ora pa ki ora? Portanan ta habri djesunor. E evento ta supose caba sinku ora y mei. Si nos comporta nos por bai te seis ora. Y naturalmente e ta facil pa yega, no? Masilo ta hopi central. Ke men si bo wak bon bo ta baha e tram cu metro na Maashaven. Eynana mes bo ta eigenlijk den e rij caba pa drenta fiesta. Ke men ya e ta basta basta facil pa yega akinan, si. Enton un bia mas e invitacion na pueblo di Aruba pa bin aki, bon, e pueblo di Aruba biba aki na Hulanda. Pa nos, pa nos Rubianan aki bo. No, wel, pa tur Rubianan na Hulanda, esaki ta Anthony Arias, Deal Entertainment, hunto ku Carry Bank, nos kier a invita bo, bin, bin gosa diesocho mart hunto ku nos, bin pasa un dia ameno, ya, nos ta bai tin food court tambe, ke men pa bo, pa bo monchesnan krioyo, nos tin esei, i un line up gewoon super bon, ke men bin enjoy bo mes, anto nos ta mira bo djobièrnè bo. Danki. Masha danki. Peter pues Anthony Arends conversando cu nos hunto cu Elton Kok un rato pasa pa locual ta e evento di Paranda Rubiano cu tuma lugar 22 di maart djabièrnè awor. Patrick Speed naturalmente nos di 24ora.com ta bay ta aki na Masilo pa duna un cobertura completo, un resumen di locual ta e presentacionnan cu ta bay tin e djabièrnè ey. Naturalmente djabièrnè pa djasabra, den transcurso di djasabra por lo menos nos reportahe completo pero. Naturalmente, los di locual ta e celebracion di Parada Rubiano, tambe na manera Patrick a menciona, tambe ta pendiente di e yegada di Minister Geoffrey Wever pa aki, pa asina aki tambe nos tende mas di locual ta bay ta e desaroyonan riba locual ta e Aruba Investment Summit cu tuma lugar djaweps awo. Minister Wever tin diferente reunionnan riba su agenda programa, no solamente cu locual ta comercio aki na Hulanda, diferente instancianan pa locual ta e situacion di huiswoning cu tambe tin un preocupacion riba nos isla, pero tambe ta bay reuni cu studiantenan aki pa asina aki por scucha di nan banda kico ta unda mas tin mester di sosten. Mañan tambe tin un receptie di Arubahuis cu ta bay haci un receptie relaciona cu diesocho di maart y naturalmente tambe pendiente di locual ta bay ta desaroyo cu Patrick un rato pasado a menciona. Corte, locual ta e Hof di Husticia, e Corte Comun di Husticia tin un seminario tambe mañan anochi. Esaki tin conexion cu diferente otro tambe carrière dag marktnan cu tin aki na Hulanda relaciona cu locual ta e posibilidadnan di estudio tambe, pero tambe rumbonan cu kisas bo por bay ora cu bo a finalisa bo estudio. Naturalmente mester di yunan di tera bin bek nos islanan pa asina aki eherce nan profesion. Pues Patrick sigur un par di dia basta ocupa. Pa locual ta bay ta e presencia di nos aki di binticuatro ora na Den Haag como tambe na Rotterdam pa asina aki trece un relato completo di locual ta bay ta e dianan aki di no solamente Paranda Rubiano cu tuma lugar bintidos di maart, naturalmente pendiente tambe manera bo a menciona Patrick, E locual ta e Arubadag cu ta tuma lugar tambe den april. Pendiente di e desaroyo ey, nos ta bay conversa mas cu e organisadornan aki riba e tema aki y tambe con ta bay atende cu e evento aki y a caba nan tin un par di cos pa anuncia, par di primicia sigur cu lo comparti cu nos nan como tambe televidentenan di Enfoke. Patrick Speed, pues mi ta pendiente aki pa wak, mi ta bay airport awo pasobra pa laga mi preocupa, mi no sa si mi tin cu bay book un ticket pa bay back of con, pero mi ta preocupa awo pasobra. Si minister Wever no bin ahorita, kon awo? Kere ke ta bin si, bo sa Marco, mi no ta kere ke ta keda sin bai, pero dis pa bo sa si ku e desaroyonan ta behoorlijk kayente. Ke men laga nos sigui di serka kiko tin pasa, por lo tanto abo teinan, keda bo nechinan warda. Nos tin nos kolega Mark Benson Dens ta for di Bogota, Colombia, ke men nos tin raportahe for di diferente parti di mundo. E siman aki spesifikamente, pero nos ta sigui e desaroyonan aki na kas tambe di kiko ta pasando. Marco, nos a keda pendiente, danki pa bo parti awe merdia den Enfoke i kualke kos laga nos sa. A bira un or mas tres minuut akinan den studio aki for di Oranjestad, Aruba. Mientras tanto nos tin tambe. Nos tin den studio personanan, representantenan di Departamento di Asuntonan Social ku ta ta bai tin un aktividat tambe dia bintidos di mart ku ta bai ta djabièrnè awor i ta bai ta na San Nicolas. I nan ta huntu ku nos, un felis merdia, kon a bai? Konta nos, boso tin un otro aktividat importante mas pa e komunidat di Aruba i kendenan bosnan lo kier tin i kiko ta informashon ku bosnan lo bai duna? Un felis atardi na bosnan i boso fiel oyentenan. Nos ker gradisí boso pa boso oportunidat. Nos sa ku boso tin un sintonia masal. Anto mi ta kere mas ku klaro sa ki ta e plataforma perfekto pa nos por logra nos oudiensia ku nos kier reach out. Manera Speed a menshoná, e proyekto yama Kana Huntu Ku Mi. E palabra ta papia pa su mes den e sentido ku nos no kier nos grandinan i nos caregiversnan kana sinti ku nan tin ku kana durante e proseso di kuido di nan grandinan nan so. P'esei Departamento pa Asuntunan Sosial huntu ku su partnersnan ke a brinda informashon pa kon nos ta bai kana huntu ku nan. Nos tabata tin un evento hopi eksitoso ku tabata dia 23 di febrüari ku tabata na MFA Paradera. E tabata tremendo, nos tabata tin mas ku shen personanan ka akudí. I pa es motibu nos ta kere ta na su lugá pa tambe pa San Nicolas i pa riba di brug haña su momento. Intenshon di esaki ta pa nos por duna tips. E no ta solamente un presentashon tradishonal na unda personanan ta bin i skucha i haña informashon, pero intenshon ta pa e ta algu interaktivo. Dus hendenan por bin ku nan preguntanan konserní un temátika hopi preokupante den nos pueblo ku ta demensia. Alzheimer. Dus atrobe bo menshoná lokual mi a menshoná anteriormente, e mester ta interaktivo. Dus nos ta bai tin profeshonalnan ku ta duna informashon di e temátika, anto nos invitadonan por hasi pregunta pa ku e temátikanan. Preguntanan práktiko ku nos na kas, pasobra Aktualmente tur kas di un manera òf otro, sea ta bo bisiña, bo mama, bo tata, ruman, un persona konosí ta enkontrá nan mes ku e problemátika aki. Anto intenshon ta pa nos por duna e sosten, pasobra nos ta pensa si un persona tin e tools adekuá, e pa mi yama e peso òf e preokupashon ta bira un tiki ménos. Dus pa es motibu nos fuera di nos oradornan ku ta bai ta e sikólogo di Sentro di Memoria, I e gerentólogo. Nos tin un panel patras tambe ku diferente stands na unda na final di e anochi por akudí pa hasi pregunta. Kon grandi bo ta sinti e problema aki ta? E ta hopi grandi den e sentido ku nos ta nos ta eksperensiando lokual nos ta yama un dubbele vergrijzing òf un na papiamento bisa un enbehesimentu dòbel. Esei ta nifiká ku nos personanan, nos grandinan, Ta yega un edat di penshun, ta grandi, e grupo ei ta grandi, pero alaves e grupo ku ta biba mas largu ku ochenta tambe ta grandi. Dus esei ta hasiel preokupante mirando ku nos mester duna kuido, kuido adekuá pa duna nan un bida ku nan meresé. Pero tin un trend, bo ta mira un trend di kon tin tantu Demencia ta algo ku nos ta kome, algo ku nos ta bebe òf algo ku nos hasi robes na yòn? Sí, wak, e ta asina kinan ku eigenlijk e anochi boso lo haya informashon tambe. Pero un di dos faktornan masha grandi mes ku a presentá ku tin demencia ta alkohòl i strès. Esei ta dos di faktornan hopi grandi ku tin na Aruba òf mundialmente ku a komprobá ku ta duna bo entre otro demencia Alzheimer. Pero bo, nos ta papiando di 152 tipo di Alzheimer, no ta un tipo tin, tin 152. E anochi ei nos ta bai haya señora Sabrina di Centro di Memoria ku ta bai duna informashon over di demencia Alzheimer i e ta bai un tiki den profundidat no solamente di e tema pero pa duna tipsnan konkreto tambe di kiko por hasi ki grandi ku manera mi kolega Miriam a bisa na kas e caregiver e bisiña pasobra ora bon awendia un tin ku wak pa otro i e norma i e balor ni a bai nan no ta e mas manera antes. I mi kier menshoná tambe ku e énfasis hopi bia ta riba e kliente. Lubidando e famia ku tambe, eksaktamente, e famia ku tin ku dil ku esei. Pasobra bo por imaginá bo ora bo tata no ta rekonosé bo mas, bo mama no ta rekonosé bo mas. Nos ta trata e e kliente, pero e intenshon di anochi aki tambe ta pa e famianan sa ku tin un soport. Nos nos kier duna informashon pa be kind to yourself, pasobra e e. Mi no ke mi un karga e peso pasobra esei e no ta, Patrick. E ta un responsabilidat di nos komo famia pa kuida di nos grandi. Anto mi ta bolbe menshoná, si bo no sa kiko e ta, e ta bira tur kos ku ta deskonosí ta trese angustia den un persona. Dus si bo tin e informashon korekto kisas bo por bisa, oh, Ora mi tata of mi ser kerí ta hasi tal kos, mi por hasi tal kos. Dus, atrobe esei ta e intenshon. Dus p'esei nos tin e gerontólogo tambe ku ta spesialisá den kuido di grandinan, ku a hasi e estudio pa grandinan, tambe lo t'ei presente pa duna e sosten na e famia pa ku esei. Ki ora pa ki ora ta? Sí, e ta bai ta djabièrnè awo, di seis ora i mei pa nuebe ora i mei na Teresita Center. Nos nos kier yama un i tur di pariba di brug pa bou di ki skina ku ta, Yega masalmente djabièrnè awo, 22 na Santa Teresita. Mi tin ku bisa ku ta bai tin diferente stèndan. Nos ta bai tin stèndan di entre otro Kuido Health Care Service, Hunto Grandi Grandi Hunto, Love and Care, Buurzorg, Cas Marie, Telefon un 25 i Sentro di Memoria. Dus e stèndan ta bai tei pa duna informashon kiko tur ta nan servisio i asina ei un anochi, un atardi ameno bou di un solo dak Tur informacion lo tey y por haci pregunta. Pasobra nos no kier pa ne Miriam a mi colega menciona p'e bira djis bin scucha. No, nos kier intercambia, nos kier pa abo y fo cu ta un dunador di cuido, un cuido informal, yega e atardi, yega e anochi eynan y ban papia cu otro, ban intercambia pasobra ta hunto so nos por traha riba e tematica aki cu ta demencia Alzheimer. Awor aki nan ta hincando hopi hende cu tin demencia den casnan di cuido di nos grandinan gewoon, normal, no? Nan ta mixta, no? Speed ke den cas di cuido priva of? Privat, si, pasobra segun mi, segun mi Saba ta yen. Correcto. Dan tin un seccion segun mi na Saba cu ta manda pa bou si mi no ta hera, caminda ta Sint Michael Paviljoen si mi no ta hera, cu ta hopi dedica specialmente pa Pa hendenan ku demensia. Asta nan tin e number gewoon poni riba e porta pasobra un hende ku tin demensia ya no ta rekonosé e number. Anto pa esnan ku ta drenta sali por wak e number e komunikashon. Mi ta kòrda den pasado mi a wak e. Mi a bai bishitá e lugá. Anto mi ta sinti ku na hopi kas di kuido privá kaminda tin hopi hende di edat tambe bo ta haya e mix di hendenan ku tin demensia. Tin biaha e no ta fácil pa bo mix nan, pasobra e nan tin, no ta tur hende ku tin demensia ta reakshoná meskos. Tin di nan ku ta tin, tin ku nan asta ku ta agresivo. Korekto. I i tin biaha ta bon pa hende nan sa tambe ku bo ta muri di demensia. Sí. E ta un malesa ku ta mata bo. Kisas no awe pa mañan, manera kanser, pero e ta mata bo, ta dos, tres aña bo ta bai. Sí, pasobra awendia tin diestres pa dieskuater kas di kuido ku tin kuater diferente nivel di di ayudo, grado un en twee, drie en vier. Mayoria di e kasnan ta brinda un ku twee, ku ta e ADL, ta baña grandi, ta zòrg pa e grandi, pero bo ta haya spit e parti ku bo bisa ei ku ta parti di demensia Alzheimer, enton ora bo mix nan en bèrdat por trese faktornan. Pero mi mi tin ku indiká si ku poko poko nan ta trahando riba e parti ei pa duna e mihor no kantidat di hende pero e kalidat, brinda e kalidat den su totalidat pa ku e kasnan privá i Saba ta bezig poko poko ta ampliando si pa e hendenan drenta. Pasobra e ta bira un problema na kas pa e famia. Anto ora nan ta buska un manera di wak si nan por haya un kuido bintikuater shete pasobra bo tin ku keda wak pa nan. Sí, anto. Pasobra si no nan ta flip, nan ta flip no, nan ta slip bai. Korekto. I nan ta pèrdè. Sí. I bo sa unda nan ta bai. E ta bira un peliger pa nan mes. Pa nan mes. Pasobra nan ta, nan ta sali, nan ta desorientá. Anto bo sa kita e peliger ku no ta skibí Alzheimer riba nan kabes. Bo sa, dus, por ehèmpel, bo ta wak un persona ku bo konosé, bo ta bisa, ey, ata Miriam ei. Pero bo, mi ta ziet er goed uit, pero bo no sa den ki estado mi ta. Eksakto. Anto es p'esei mi ta bisa, nos komo, komo un komunidat, un pueblo, nos mester bai bèk na e sistema di ántes. Mi mester bisa ku despues di Covid, mi ta relati un tiki na Covid, nos a bira hopi asoshal. Kada ken riba nan isla, kada ken, no, nos mester bai bèk na nos norma i balornan di ántes di tira bista riba mi bisiña. Mi no wou mi bisiña habri su porta awe, e ta oké? Dus tin yen puntonan ku nos ta bai trese dilanti anochi ei pa duna tips. I mi tin ku menshoná ku nos ta biba den un komunidat tòg ku hopi bèrgwensa. Ku nos no ke sali efo, no ta yu hende su asuntu kiko mi nos ta papia den, e nos ta pasando aden. Dus kiko nos a boga tambe i esei nos a nos a wak na MFA Paradera, nos a bisa ku e ambiente, e setting mester ta un ku bo ta sinti bo konfia ku bo por bisa mi tin un pregunta. Ku nos tur ta sinta einan ki mesun propósito ku ta pa haña tips pa yuda nos grandi. Dus mi ta yama hasi un yamado atrobe na nos pueblo, sali, sali bin. Yega einan na Santa Teresita djabièrna ku Dios ke, hasi bo pregunta. No tin un bèrgwensa, tin e profeshonalnan ku por duna bo e kontesta. P'esei ami tambe ta boga pa e lenguahe ku ta bai wòrdu presentá ta un ku kada un por komprondé. Nos no mester bai usa términonan kompliká, dus ku tur hende por komprondé. Intenshon ta. Bièrnè shownan 22 di mart. Djabièrnè awor seis or i mei di atardi pa nuebe or i mei. Tres ora yená ku informashon, ku interkambio, ku pregunta, ku kontestanan ku kisas ku bo mester. Tur esei lo ta loke ta bai tin na Santa Teresita Center na San Nicolas y bo ta bon bini. Tin un parking lot masha grandi mei dilanti misa Santa Teresita. Ta luga y para auto tin na cantidad y bo ta baha, entrada ta gratis, nan no ta cobra y bo ta bay sali cu hopi informacion kisas cu pa bo por ta e situacion ki problema ki ta yega na bo na bo cerca di bo ta sinti cu e problema ta yegando cerca di bo famia, well esaki ta un momento cu bo tin cu bay y y y na e kora bon cu Demensia no ta diskriminá. Ke men, mi no sa kon e edat mas yòn di hende ku demensia ta awendia. 52. 52, un edat hopi yòn. Eksakto, hopi yòn, si. Mi kier a geef an tambe pa registrá, pasobra hopi biaha hende ta bisa nan ta yega, pero bo por registrá di delantá tambe. Bo por yama na 564 8792, mi ta ripití atrobe, 564 8792. Of sinku seis un kuatro shete ocho ocho, sinku seis un kuatro shete ocho ocho, of bo por yama tambe Speed na sinku binti ocho diesun trinta i dos of sinku binti ocho diesun trinta. Yama, laga bo nòmber, bo numero telefòn, nos ta registrá bo pa bo tin bo lugá kla i raspá pa e dia tardi ei ku nos lo bai brinda diferente informashon riba e temátika di demensia Alzheimer. Hopi danki pa boso tei. Hopi danki pa e Mi ta spasio. desea boso tur klase éksito djabièrnè wou pueblo. Bosnan tin un sita pa bai San Nicolas, pa bai kaminda ku e departamento di asuntu sosial kana huntu ku mi, nan lo bai tin un evento sumamente importante na Santa Teresita Center. I ora ku bo kabi nan, Bo ta bai Grill 21, net dilanti di BSL. Buska bo grill, pa bo bai abou, bai playa, pa bo na kaminda bo ta kome. Klaro. Ba trahe ruta pa nan Bai kaba. San Nicolas, bo digo, so djabièrnè, tur djabièrnè mi ta bai sagradamente Grill 21. Bo ta, bo ta, bo ta wak, si mi ta bai, si mi ta sali fo'i Pani Westping, anto bai te pariba, bai buska grill tur djabièrnè, ta paso ke ta bon. E mester ta bon. E mester ta bon. Pero esei te shownan i Prome ku mi sigui ku otro informe, mi kier a bisa bo si ku dia, ten ki pa bo aki, mi ta bin ku ne mesora aki, dia e, nan busk'é aki nan, nan busk'é aki nan, pasobra mi tin un informashon importante pa bo na e momentonan aki, nan mi dar mi bril aki di biaha nan. Pa prome biaha na Aruba, pa prome biaha na Aruba, ta bai tin un Magic World, Magic World, E ta bai ta dia 21 di aprel, 21 di aprel, aki un luna 21 di aprel e ta bai ta na na Club Caiquetio, na Club Caiquetio e ta bai ta, hermano e poster ora ban chance, si, tuma bo tempo trankilo, pone un ora o dos ora nos pasa noticia, ke me e ta bai ta 21 di aprel e ta pa prome biaha na Aruba. Magic World kaminda ta bai tin un show, e ta un show kompletamente pa mucha, un ko hopi grandi ku diferente personahe ku ta bai ta den e show aki i mi ta bisa bo djawo kaba ku si bo ke reserva pa e evento aki djawo pa dia 24 di awo pa dia 24 di mart. Ok, bo ta kumpra bo ticket i bo ta haye ku 30 por siento di deskuento. E general ta 50 florin, pero ku si bo kumpr'é djawo pa dia 24 di mart, bo ta haye pa 35, pa 35 florin. Si bo tin un VIP, esaki ta general, bo tin e VIP ku ta 72 florin, Pa persona y bo ta paga 50 awo, 50 florin. Of tin tambe hasta un gold cu ta un prijs hopi mas caro, caminda bo por cumpra di dies tambe, di dies persona na mesa, di dies persona na mesa y e ta sali segun mi shete shen florin pa un mesa di dies. Dies, mesa di dies, un gold. I tin un diamond tambe, ku dies persona tambe, segun mi, bo ta haye na nuebe shen florin. Pa mesa e ta full dilanti diamond bo ta kumpr'é. Ke men esei ta un evento hopi grandi ku ta bai tin ku un kantidat di figuranan i i ta bai ta dia 21 di aprel pero si bo kumpr'é bo ticket si bo kumpra bo ticket awo promé ku dia 24 di mart bo ta haye na prijs spesial ku 30% di deskuento i na Citgo Boulevard i Citgo Essoville ta kaminda ku bo por kumpra Bo ticket. Citgo Boulevard y Citgo Essoville ta caminda pa bo cumpra bo ticket na prijsnan special. Ate ate spot aki bo me mira kico te e e e e caricaturanan of e figuranan cu lo ta den. México, Costa Rica y Panamá ya lo vivieron. Ahora por primera vez el espectáculo más esperado en Aruba y Curazao, un mundo mágico. Presentando a la cosplay número uno de Sudamérica, Luli Pampín. Y con ellos, Mario Bros, Luigi, Bowser, Frozen, Paw Patrol, Mickey Mouse y sus amigos. Junto a 32 personajes más. Véalo el domingo 21 de abril en Aruba, en el Club Caiquetío Paradera. En su única función, 4 de la tarde. Compra tus boletas en preventa con el 30% de descuento hasta el 24 de marzo en los puntos Citgo Boulevard y Citgo Exobel. Somos un mundo mágico. Asina ta, wak pa bo ta den, wak pa bo kuminsá buska bo ticket, bo ta yena prijs spesial awor na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, pa dia, si bo kumpr'é djawo, pa dia 24 di mart, ke mende dianan e siman aki, bo kumpr'é, e prijs te ku 24 di mart, te ku djadumingu di 24, bo ta e fecha ku bo por kumpra bo ticket na prijsnan spesial. Anto. Tambe mi kier a bisa bo ku Island Finance ta warda bo. Nan tin awor aki un loan pa bo si bo ta desea di 30,000 florin. Abo por haya te ku 30,000 florin komo fiansa na Island Finance. Bai na un di nan branchnan of tambe bai ariba islandfinancearuba punt com, islandfinancearuba punt com, i bo por kuminsá registrá for dje awor i kaba. Shornan a yega Aruba a kai frozen den pulpa. Sí, nan ta no ta djis di frost i e basha un tiki di bo fruit den bo fruit bowl, den bo shake of den bo yoghurt i kla bo ta. E ta riku na antioksidante, e ta protehá bo kueru, e ta boost bo energia i ta yuda bo konsentrá mihó. Esei ta akai. Tin tin mas oksidante, tin mas antioksidante di cranberry, raspberry, blackberry i blueberry. Nan ta obtenibel na C-Mart. Bai buska di bo, e ta hopi bon mes. I e juicenan The Impulse tambe, ku ta un di e juicenan hopi gustá. I mi meta bebe tur dia merdia ki nan pa habri e garganta aki, ku ainda no tin fin di habri. I e juicenan, e tambe bo tin e azeti koko di The Impulse, un azeti koko importante, bon pa massage, e ta bon pa kushná, etcetera, etcetera. BNP Interface Aruba tambe ta kla pa yuda bo. BNP Interface Aruba ku tin e kursonan spesial. Por ehèmpel, nan tin kurso di supervisor, pero tambe nan tin otro kursonan ku ta bon pa abo desaroyá bo mes i haya mas eksperensia den otro áreanan tambe. Kon pa situa kon pa anda ku situashonnan difísil i hendenan difísil i kon pa resolvé problema. Lei laboral práktiko na Aruba. Inteligensia emoshonal, kon pa notulá. Tur esei ta parti di e e tur esaki ta parti di loke ta e BNP Interface Aruba su cursonan. WhatsApp nan 594 5533 esei ta e number di telefon. E corda riba Smart System Security cu tin e alarma y camera di seguridad. Fire and Flames ta keda riba Sasaki cu tambe tin un barbecue bar and grill. Nan tin bo cos pa bo, bo coy bebe, bo coy come sabroso. Pasa bishita nan. Tambe bo tin Oxi Plus. Awoki na Hulanda tambe tin Oxi Plus riba oxiplus.nl. Fabrica na Aruba ta prepara cuater capsula pa dia. Bo ta biba salud. E ta bon pa bo bista, e ta bon pa bo presion, e ta bon pa bo colesterol, triglicerides, controla tur cos. Esey ta e pildo magico mes cu ta di Oxi Plus. Y ariba oxiplus.nl tambe bo ta haya bo e e bo producto aya na Hulanda. Oxiplus.nl bo ta haya tur tur informacion. Suriname Airways ta cla pa hiba bo Miami for di Aruba y tambe for di Corsou. Corsou Miami, Aruba Miami. Bula bay cu Suriname Airways. Busca bo ticket bay ariba www.flyslm.com y. Bo ta reserva bo ticket of bai na bo agencia di biahe preferi y bo ta haya bo ticket di Suriname Airways pa abo bai biaha. Y Kooyman ta bende abo tur material cu bo mester. Bo ta bai sheto di mainta, nan drive-thru ta habri, bo ta piki loke bo mester, pasa paga na bentana y sigui bo caminda bai ranca sali cu bo trabou trempan trempan. Danki na Kooyman! Kooyman ta warda riba bo. Pasa bishita Kooyman, nan ta ei pa bo. Tambe mi kier a bisa bo cu Kooyman ta bende bo tambe full un sistema di baño completo. Bañonan full, bo ke traha un baño, awel nan tin tur cos cu bo mester aya na Kooyman cu ta warda ariba bo. Ta abri tambe djadomingo di nuebe pa dos. Fun Miles! Fun Miles! Tene ki awor aki hasta Lian Sons ta riba e barco di Fun Miles. Bo ta swipe bo karchi acumula punto. Caminda bo ta mira e conan di Fun Miles. Haci uso di di e karchinan di Fun Miles pa bo acumula punto y cada punto ta nifica placa. Pa ora bo ta bashí asina aki, ta esei ta bo salbashon. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Bai na nan kiosko na Dakota, anto laga nan yuda bo pa bo kumpra bo insektisida i bo mes ta bai hasi bo trabou na bo kas. Esei ta primito. I na Gloria bo bin kome dushi. Bai kome i saboriá bo kuminda sabroso aya na Gloria ku ta warda riba bo. Gloria, Gloria ta ei pa bo. Pasa bishitá. Gloria, bin wak bo movie. Bin wak bo movie, bin saboreá un PF Chang, bin saboreá Olive Garden, mainda tren pan drenta. Bai bishitá Starbucks, kumpra bo koffie, bo desayuno, bo te. Sinti nan na Gloria ku bo laptop, ku bo wifi. Laga bo hendenan bin topa bo einan, ya bo ta meet ku nan einan mes, saboreá un dushi koffie, etcetera. Tur esei ta na Gloria, bou dje un dak. E muchanan tambe stay and play. Laga nan hunga na stay and play, ya nan ta bay cas cansa y yega drumi di biaha. Tambe bo por haya let us eat, cumindanan saludabel. Bo ta haya pizza pizza, ice cream. Bo ta haya tambe un supermarket cu cosnan di delicatessen, conan bo mes sa, conan bon, cosnan al estilo caviar brother, cos bon cu nan ta bende den nan, cu bo por regala hende of tambe bo por cumpra bo mes come den un supermarket cu nan tin, un mini market cu nan tin aden. Hopi gusta mes. Pasa bishita nan, nan ta warda riba bo aya na Gloria. Nos ta bai kontinuá ku mas informe kaminda ku awe un rato pasá, mas trempan, ta tin un aksidente ariba e kaminda di LG Smith Boulevard. Kaminda ofisina di duana ta, eks ofisina di duana, pabou di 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 Wind Creek Seaport, no, Crystal Casino, pabou dje, tegenover di Paddock. Einan ta kaminda tin un aksidente Unda un turista ku a baha for di krusero a haya su mes den un aksidente. Pero el a bai krusa, anto ta bin un scooter, anto e scooter a dal e turista. Sí, aha, ora ban chèns. E turista, e scooter a dal e e turista aki benta bou, el a keda heridá i E kos mas tristu ta ku e scooter sigui, brother. Jesús. Sí, el a dale hit and run, el a dale turista, bent'é, lag'é heridá, bentá riba kaminda. Danki Dios, el a logra lanta, bo ta mira ku el a baha, raspa tur su kara, banda robes, el a keda heridá. Polis a yega mesora na e sitio, polis di tráfiko i tambe e polisnan ku ta move rònt den e área turístiko i nan, nan a yega rápidamente i pidi ambulans, ambulans tambe a yega mesora. I nos amigunan salbadornan di bida di IMSAM, di Cuerpo di Ambulans, a yuda e turista aki atendé einan mes pa limpia su heridanan. E no ta tin fractura, pero si schafwondennan, manera bo ta bisa, raská na kurpa, ku ta konsekuensia di un scooter ku a pasa bai sin number. E no tin number riba dje, no tin nada. Dale turista gewoon sigui bai laga e herida atras. No tin number, probablemente ni seguro ni nada. No tin nada. Anto e polisnan a disidí e ora ei, pasobra mi a tuma nota ku tin yen di scooternan aki riba kaya, Patrick. E scooternan, hopi di nan eléktriko. Anto na segun nan, den nan kabes. Ta bisikleta ta. No, no, segun nan, nan no mester number. Ke men, shownan una bes riba koriente, ta un motor ta push'é. I si mi no ta herá, lei ta bisa, si bo tin un vehíkulo ku motor ta pusha, Ante ora ei e tin ku paga su motorrijtuigbelasting I atene su mes na lei di tráfiko. Lei di tráfiko. Bo pa dal un hende, bo pa sigui kore. Ante ora ei e ta klòp. Pero danki Dios e turista no ta grave. E personal di ambulans a atendé riba su heridanan i ora ku nan a kaba di atendé ariba su heridanan, Polisnan mes a hib'é bèk na su barko. Keme su trep a kaba na Aruba mesora. Enta un par di minüt el a baha fi barko, subi kaminda bai krusa einan. Den e área ei outo, un scooter sin number a dale i despues bai lag'é e bou. Pero e departamento di tráfiko lo bai atendé ku nele próksimamente. Tambe ta tin ayera nos bai un accidente, señora a. Si hopi tempo sin accidente. Ayera Speed ta pone bai wa dos. Dos accidentes, aki ta un di nan, bro. Pero mi tin ke mi ke pa mi mire y mi ta pone pa bo wak cuanto pasenshi polis tin cu hendenan cu ta bebi. Pero mi kier laga bo scuche tambe con e señora mete reacciona. Segun e señora complot tin contra dje. Wak wak kinan. Pero sa que djis pa bai un bista, pero bo sa eigenlijk e nan bo ta wak e nan so la haya sinku chèns of kuantu chèns la haya. Anto pero mi bo mustra bo un otro video. Mi bo Esaki ta un accident ku Pascal bo splika. A bai Pero konte di komienso te final. Di links pa rechts. Anto nos meher a bai den dje paso Maka biega Aruba speed tin Kai busca mi. Bai den dje den sentido ku nos a Kere señor. Kere señor. Ke sa yega hay un auto hei dal. Anto mal hei dal riba un otro auto net kant di kaminda. Anto e señor sinta den auto. Ora el a wak speed ku mi, el a wak manera nos a bin pa yud'é. E di, oh, mo e hendenan a dal den dje. Nan lors dilanti. Nan lors dilanti. Mi di, Hesus, señora, e señora ta oké? Sí, mi ta oké. I e ta bisti ku un uniform di un restaurant di kuminda rápido. E di ta bai na trabou. E ta bai na trabou. Anto e ora di, no, ke bon, señora, trankilo. E, e, Pero polis na polis tráfiko na kaminda pasobra. Polis na kaminda. Oh. E hendenan di 165. A yama polis. Kay accident pasa kaba. E ora nan yama polis, ta pasobra algo robes. Tin algo robes. Sea bo di rei bewijs of Of bo ta burachi of algo. Algo ku e kompania seguro no por maneha. Anto, pero e asina ki e imagen aki nos a topa ora nos a yega di e auto berde, un rodeo, e dal riba un pick-up. Y ora E señor ta stuur e rodeo. E señor ta den e rodeo color berde. Y ora bo mira esaki ta mustra bo un accident simpel, un hende baha camina, el a dal cla. Pero nos a baha bay papia cu e señora. Ora nos cay papia cune, e señora ta un hende grandi, no? Segun mi ta. E di cu e di a bisa cu ta 69 aña. Pero bo ta bay scucha djis aki Segun mi di Santo Domingo segun mi ta. Pero e señora cu hopi aña na Aruba y dor cu ta un señora grandi, bo sa bo ta trat'e diferente, no? Señora, si nos ke yud'e aki, polis ta bin, seguro ta yuda bo, señor tin seguro, si, si, si. Pero e ta cana rond manera. Y e ta cana bay bin, straño. E ora nos bay papia cu e bisiña dilanti pa wak si e por a mira. Dos auto nos a wak. Anto e ora e bisiña di cu nos, no, N ta sinti cu a bay. So dice, señora que me, bos na lors dilanti. Bos na lors dilanti, dal den dje. Y anos ta mal pensando, ora bon, ora cu nan bisa cu tin hende bebi, nos ta pensa bia un dje dos homber Un dje homber, ta bebi. Bo ta bay pensa Ora bon, ta diesocho maart, no? Mi di, ah, esaki ta e hombernan burachi. Loga e dos hombernan cu nos a papia cuni, ta bibi nan, nan ta bisiña. Den nan cas nan ta. Ke men nan ta den nan cas, nan auto para pafó, e Un den un señora cas. dal dos auto para dilanti nan cas. Anto e ora e storia bolter completo no. E ora resulta cu no e señora y e señora a wanneer casi hinca e dos hombernan den nos barica pasobra nos a kere e señora cu ta e hombernan ta e boosdoener. Y despues nos a mira e señora cuminsa actua straño, e ta bay, e ta bin, e ta bay, e ta bin. Ora cu e storia. E tin di cu bay traha. E tin cu bay traha. Ora cu e storia desaroya resulta cu e señora tin basta rato den anytime ta dal drinks y el a sali bay trabou dal dos auto di fu. Policia bin pone supla. Kòrda bon, no dis pa bo sa. Pero pone di nobo, pone di nobo, full di nobo, pone full di nobo. E regla ta ku bo por tin te 220 UGL di e nivel di alkohòl den bo sea. Pone net sound rato, pone full di nobo pa hende mes vòl kuantu pa. Esaki ta un full un otro video, no? Kena ta chupa. Ah, kena la bula, kena si. Polis a mustr'é. Polis ta wak su holoshi, dun'é su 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 tuit, el a subi riba dje. Wak e holoshi i bai pa e bui. Pa bo mira, e koa bolta, awor mi ta kontando bo, lei ta bisa te 220 UGL bo por tin di alkohòl. I nan ta, ora bo na 220 bo ta strafbaar. Dus bou di dje bo ta pasa, bo ta dal un serbes, por ta te dos. Pero ora bo pasa 220, einan bo ta, bo ta bai in het fout. Ya bo no por stuur mas. Bo no por stuur auto. Awel, e señora a bisa ku. Shete shen i piko UGL. Sinko biaha mas ku e nivel permitibel pa lei. Anto, pero mi ta kontando un historia, ta dis pa bo mira kon un simpel aksident a bolter spita tene mas ku un ora i nan tambe, pasobra mester a wara polis bin, despues mester a wara bin bin un transporte polisial. A pasa un ora i piko. I ainda señora supla shete shei pico. Ke men ni e ora un yude pa alcohol baha. E na ta perde su rijbewijs, e ta perde su seguro no ta paga. No. Tur e konan aki ta bay pasa. Bo segun e señora, e polisnan a traha un complot ku e dos hombernan pa perhudiké. Pasobra ke men ta nan okashoná e aksidente. Lugar ta e a baha kaminda, a sali for anytime, bebi, ta bay traha. Cuatro ora mester subi dienst na su trabou, su restaurant caminda ta traha, baha caminda, dal dos auto dilanti nan cas para, dal den e pick-up prome, mand'e 45 grado, subi caminda bek, bay dal e otro auto dilanti cas. E no ni para ora dal e prome no, el a sigui bay dal e di dos. Y tur dos auto para dilanti nan cas. Imagina bo abo diesocho y mar trankil na bo cas pa Pa bo, nan ta bisa na ingles, Cuida bo stay, curva. stay out of trouble, cuida bo curva, maar Pita bisa, nan ta bin dal bo, dal bo auto para pa for na bo cas. Mi ke men, e ora di polis a detene e señora na sera warda transporte policial, e ora bo tin ku warda un auto di polis ku tin un polis femenino den dje pa por atende ku un hende muhe, pasobra den den protocol bo no ta laga un hende homber detene un hende muhe, pasobra y dicho hecho, ora di Hink'é den transporte, dor ku e ta e ta un hende grandi, pero tambe e ta betrá, ta fasioso pa e por subi e e jeep di polis, dus mester a karg'é pone den, fastioso, pero e ta mustra bo e lokual ku ta sosodé den komunidat. Nta nta ami ta kulpabel, nta binti kuater ora, e señora dal outo burachi, i hende a ta hende muhé ta, anto e kiko ta? Hòmber muhé nan dal den bo mata bo mañana den tráfiko e ta diskriminá. Loke ku ta bisa bo ki nan ta un hende di edat ei gewoon riba un un doye maandag ta sinta henter merdia dal drinks i bai traha. Bo bai traha kuator. Bai traha kuator. Je men problema. Pero en todo kaso nos spera señora sali for di e problema aki pasobra tin un problema ku hustisia probablemente tin un problema ku su trabou. Pero e problema mas grandi ku su seguro, pasobra seguro no ta paga. Ki ta pasa? I ta bon pa nos alertá komunidat, den tur kompania seguro ba firma ora ba sera seguro ku nan ta sigurá risiko. Ba komprendé? Anto masha bon amigu Detlef Hooyboer e ta ta bisa mi tembe, mi no ta sigurá un risiko kalkulá. So mi ta semper mi ta tent'é ora ku medio tempu Aruba ta tin un medio drechi no awor nos tin nada pero tempu ku Aruba ta tin un medio ku bo tin un un profeshonal na kabes anto nan bisa ku horkan ta bini na Aruba of mal tempu pa malu mi ta yama Detlef mi si e ta ta na nachi ku e tempu ey Detlef bo ta bai oumenta mi seguro na kas dòbel e pa mi e ta kuminsá hari bai djaki anto e ta bisa mi esei ta un calculated risk nos no por nos no por sigurá. Un riesgo kalkulá. Den e afan ei, si bo ta bai konsumí alkohòl, willens en wetens i bai stür bo outo, abo a hinka bo mes den un situashon fastioso ku segur no ta bai kubrí bo. Ke men si bo dal outo, mi ta koriendo outo, spit sali mi dilanti, ònverwagt, ma dal den dje, e ta un kos ku por pasa, sigur ta bisa bo sa kiko, mi ta kubri e parti ei. Pero si bo bai sinta den un bar, consumi alcohol pa oranan largo y despues subi bo auto bay dal dos auto, seguro no ta no ta cubri bo. Anto eynan tin un mal entendimiento, pasobra e seguro ta obliga pa cubri e. E víktimanan, e dos outonan ku a dal den dje, nan no por yuda. I e señora ta sigurá. Dus seguro ta obligá na paga e dos outonan, pero probablemente dor ku e outo ta bieu, probablemente e seguro ta tersera parti, e ora nan no ta paga bo outo, dus bo outo bo mete ku drechi, pero nan ta paga e víktimanan. Pero e plaka ku nan a gasta pa paga e víktimanan, sea nan ta kobra bo e 100% òf nan ta kobra bo un parti di dje bèk. Ke men abo ta keda ku bo outo kibrá i bo ta keda ku un debe pa paga di e outonan ku bo a kibra. Seguro ta skita e for pa bo, pero abo tin ku paga e seguro bèk i nan ta bai bo tras kobra bo. Hopi hende ta yendo nan mes den e problema aki ultimo tempu ku nan ta dal outo burachi, e sa pero seguro un pa. No, e ta poni tur seguro ta bisa bo. Ta p'esei tur e kampañanan ku ta hasi tambe pa bisa hende si bo ta dal drinks laga un hende stuur pa bo, no niun problema, niun hende por bisa bo. No dal drinks, anke nos a kabi skucha profeshonalnan di sosiale zaken bisa talmen di drinks di mas ta pone ta ta yuda bo haña demensia na edatnan mas yòn. Dus bo tin ku pens'é i bai bai suave kuné. Pero e kuent di stürmentu aki ta un problema, bo tin ku watch out paso bo ta pèrdè bo rijbewijs, seguro no ta kubri bo i bo ta hasi bo mes i otronan daño. I Nos a konta bo historia ku pasa ayera pasobra despues nos ta den outo mi di Speed mira kon un aksident chambon ta bòlter bira asina un ko. Pasobra niun hende lo a kere bo a un señora hende grandi 69 aña ken ta bay verwagt señora ta burachi. Luga e no ta solamente burachi e ta pata pata y e actitud tambe ta fastioso pero a bin un polis femenino e polis a hink'e den e transporte y claro e ta fastioso pasobra Ami no ta gusta mira nan detene niun hende, pero pio un hende di edat ei. Pero esei ta lei, ruman. Esei ta lei. Dia nan a traha lei, nan no a bisa ku si ta speed bo ta detene, anto Patrick no. Pasobra si si un ta yòn nos ta detene i si e ta edat adulto mayor no. Lei ta traha ku si bo faya, esaki ta loke ta pasa. I mi ta spera ku esaki por ta un eye opener i sirbi komo un watch watch out pa otro hende den komunidat. No solamente pa e echo ku mi ta konta bo di nan ta detene bo, sosei mi no di bisa bo. Bo sa ku si polis gara bo burachi, trae stuur, nan ta sera bo, nan ta bai ku bo. Bo no ta bai sera, pero nan ta hiba bo warda, nan ta nan ta loke nan ta yama na hulandes nan ta hou bo an, nan ta hiba bo, detene bo, probablemente bo no ta bai den un sèl, pasobra si bo bo bai kas òf bo yu ta bin buska bo, bo kasá ta bin buska bo, nan ta laga bo bai. Pero si bo ta laveloos, bo no sa unda bo ta biba, bo no sa bo nòmber, ta den sèl bo ta bai. I pero den e kaso aki pa mi e doló di mas grandi ta e gasto ku bo ta bai haña ku seguro. Entonces esei mi ke pa bo komprondé. Oh, Ora bo hende dal 69 outo bo aña. bo komprondé ya. Ba ba kuminsá e tin un edat halto i ainda ta trahando. Esei ke men kuenta kòm rònt probablemente ku penshun i mi no sa si ta haña vòl penshun pasobra probablemente hende ku a bin imigrá na Aruba bo no ta haña vòl penshun pero bo ta keda ku un gasto i ta lamentabel pasobra un señora grandi i e ta ora e papia ku bo bo ta kere ta kasi bisa bo ku E ta konvensé Speed ku mi ku e dos hòmbernan a lora su dilanti dal den dje. E hòmber di Jesus, mi ta na kas na mi shòrt. Speed, mi ta paden. Paden. Mi kasá kabe sali ku e outo. Si no outo mi kasá tambe la haya. Ta nèt un par di minüt promé mi kasá a sali ku su outo. Si no señor lo a pasa dal tur i dilanti. La dal tur ben ta kibra. Pero anyhow. Ban spera por sali for di e e e esho aki. Pero mientras tanto shownan den Datustraat tin un situashon. Pero aki rato bo ta bai tende kiko e ta. I nos ta bai mustra bo ora nos bisa bo i nos traha e artíkulo. Ku playa ta dominá 100% den man di ladronnan, bo tin ku kere nos. Nan ta traha bintikuater shete, nan no ta sosegá, nan ta drai dienst bintikuater shete. Abo bin traha ku bo outo na playa, nan ta kibra bo outo. Mardugá, negoshi será, nan ta kibra bo lugá, pero no kibr'é manera via dak skondí via un bentana. No, e di ta outo nan ta manda kompleto. Dilanti mes nan ta drenta bo negoshi. I awe, asta esnan ku ta traha ku truck di di refresco of kon bo bo baha bo hiba karga paden. Nan ta bai. Pasobra nan ta hòrta bo kona pafó. Habri bo truck bai ku bo kaha di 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 ko. Ora abo yega paden bo falta kaha ba kere basa un fout no ta ladron a bai kuné. Ladron a bai kuné nan ta kit'é for bo salario. Tur esei nos tin pa bo awe kon nan ta gara tra anto pueblo ku sa tuma nan lei den nan man. Na mea ku sa aktua gara ladron pasobra. Bon bo depende di Rocco Chong. Bon bo depende di Rocco pasobra bo ta den problema. Rocco tin otro agenda. Juist. Nan tin otro kos pa hasi. Rocco tin problema riba su mes. E mes ta un problema. Kòrda kòrda pa bai solushoná problema di hustisia den e pais aki. Pero djis aki rato bo ta bai haya tur esaki ku imagen i todo den enfoke. Pero promé ke esei. Nos ta bai duna e pase pa. No pa Hulanda. No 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 no. Bia ku nos ta bai. Bogotá. Colombia. Paso nos ta tur caminda di mundo cu tin noticia cu tin di haber cu Rubiano of Aruba, nos ta presente, paso pesey nos por bisa bo cu boca grandi, nos ta e media di mas grandi na Aruba. Oh, bo ke ta mas grandi? Bo mester ta tur caminda, caminda cu tin noticia, caminda cu nos Rubianonan ta resalta. Nos colega Mark Benson Dance ta for di Bogota, Colombia, den un reunion importante di Roots. Kico ta Roots? Roots ta un reunion anual di tur aerolínea di mundo y nan ta tene na diferente parti di mundo, hopi bia ta otro pais, pero e aña aki e reunion di Roots cu ta mas o menos un 800 pa 1000 persona for di rond mundo a topa na Bogota, Colombia pa atende e reunion importante y den e caso aki aeropuerto di Aruba hunto cu Aruba Tourism Authority tambe ta presente pa papia cu aerolineanan y pa atrae mas buelo, mas stoel, mas frecuencia y di mas destinacion pa nos dushi isla di Aruba. Mark Benson konta nos kon ta e banda. Friu, kalor, bo ta on, dal bai. Bueno Patrick y Speed masha danki mes pa e pase. Nos ta aki for di Bogota, Colombia den un otro raportahe internacional na unda cu awe nos ta na Routes Americas. Routes Americas ta un conferencia sumamente importante na unda cu aerolineanan ta topa cu varios aeropuerto tanto den Caribe como Latino America. Y mirando cu Aruba ta un di destinacionnan preferi den loke ta trata Caribe, Aruba tambe ta presente e aña aki pa prome biaha cu un booth. Aruba Airport Authority presente aki pa asina meet cu diferente aerolineanan cu ya caba ta biahando pa Aruba, pero mas interesante tambe aerolineanan cu kisas ainda no ta bulando y cu lo por sera e interes pa asina aki bula Aruba. E aña aki tambe Aruba Airport Authority tambe a join y asina hunto nan ta sosteniendo varios reunion. Awe mainta caba tabata tin reunionnan importante cu entre otro Copa Airlines, WestJet, JetBlue y tambe British Airways. Nos logra di combersa cu representante di JetBlue kende ta conta nos un bon noticia pa Aruba. Yeah, hi Mark. Thanks so much for having us, of course, here at Routes in the booth here. Uh, the meeting went really well, just, you know, continuing our partnership, strong partnership that JetBlue has with Aruba, hearing the strong, you know, growth that the island's seeing, particularly when it comes to hotels and, you know, just the hospitality business overall. And, you know, we're just doing our part and providing more seats and you know, that allowing our customers to go down to Aruba and experience all the joy that the island has to offer. Expansion looks really nice. I mean, just the photos of some of the property that we've seen down there are beautiful. You know, Aruba's kind of consistent with what our CEO, Joanna Geraghty, has said is consistent with JetBlue's um, core business, which is the premium leisure traffic. And I think Aruba is the epitome of premium leisure. I mean, we've seen, even despite all the connectivity that the legacy see, JetBlue's was number one last year, and we're proud to have our picture right behind the uh, right behind the um, the booth over here. So it's been great. Sure. So the one thing that JetBlue's kind of, you know, I don't want to say struggling with, but the one thing that as a route planner is a little, um, you know, a little disappointing for us is we have negative growth for a little while now. We've been kind of public with that, but we've committed so many more seats to our existing markets in Aruba, right? We were just talking about March and April. We have some seats in some markets with ASMs up 20 to 30%. So while we may be continuing to grow Newark from Saturday only to daily, we're continuing to do that, and we've seen a lot of success with that to this point. I think our core markets are really where we're going to be focusing on our growth in Aruba. Joanne Meu Arends, kende ta forma parti di e team dinamico di Aruba Airport Authority, a conta nos un tiki di e concepto di e reunion aki y kico Aruba kier saca afo door di ta presente. Sí, bon dia Mark, danki pa ta akinan atrobe. Sí, awe nos ta desde di Bogotá, manera cu bo a indica caba. Aruba Airport y tambe Aruba Airport Authority ta atendiendo e Roots Platform, e Roots Conference manera cu nos tin yam'e. Pa ta mas specifico, e biaha aki nos Roots Americas ta worde gehost door di Colombia, kinan na Bogotá. E Roots Platform ta un platform cu ta worde ofreci den e aviation business unda cu airportnan ta topa aerolineanan y no solamente aerolineanan di e region di Latino America pero e ta global. Pa nos awe sigur ta un dia, ya, ora cu mi a papia cu e ekipo di nos, nos ta kinan cu un delegacion di shete. Nos tin Aruba Airport Authority pa prome aña cu a join nos den e plataforma aki. Anto ta prome biaha tambe cu nos ta host Aruba cu un booth. Dus atrobe e ta un plataforma cu ami mes tin ta bin mas cu djes kuater aña. Nos tin un colega di nos Barbara cu tin mas cu binti aña ta participa den Roots. E ta e momento eigenlijk perfecto unda bo ta haña e chance pa bo papia cu e airlinesnan face to face. Hopi bia nos tin comunicacion cu nan via email, pero semper ta keda importante pa bo reconnect atrobe, pero tambe pa nos ta importante pa nos bay back. bek na e e e performance di binti binti tres. Pa Aruba Airport Authority e tabata un aña hopi grandi. Nos a mira double digits growth den pasahero, nos ta nos ta sigui wak numbernan halto den januari, februari, even e preliminary numbersnan di februari ta mustra un indikashon di 20% year over year den pasahero. Dus atrobe Aruba ta keda un destinashon den demanda i awe nos tabata tin diferente konversashon ku e airlinesnan. Awe nos tin dies programá i durante e tres dianan ku ta bin nos tin un total di 22 meetings. I manera mi a indiká kaba ta airlinesnan ya kaba eksistente pero sigur nos tin tres, kuater ku tambe ta interesá pa kuminsá bula Aruba. Nos ta bai kontinuá tin mas reunionnan na kaminda i tambe nos por adelantá tin mas bon notisia tambe na kaminda asina ta keda pendiente riba 24 ora dot com i enfoke na unda ku nos lo ta informando asina ku e notisianan keda konfirmá aki na e konferensia ku ta tumando lugá na Bogotá. Un danki na Aruba Airport Authority ku ta hasi e posibel pa nos por ta aki pa asina Aruba por mira e esfuersonan ku ta tuma lugá pa nos turismo. Patrick Smith, adelante. Danki ruman. Danki Mark Benson Dance. Sabo den gloria nan, me mei di yen hende nechi nan na Bogota. E ta un, un, m'a comprende tambe for di aeropuerto Speed ke aña aki un di nan metanan ta um, pa purba yega na e mercado bek, yega bek na e mercado di Brazil. Um, ya caba bo ta ripará un mercado latinoamericano basta fuerte. Aruba ta fuerte na Bogotá, na na Colombia, dus tin hende ta bai Medellín, Bogotá, su mitad tin Cali, pero bo ta basta druk einan. Nos tin Panamá y e intencion ta pa yega na Brasil. Ya caba nos tin un mercado bon di Brasil, pero e ta bin via Bogotá of via Panamá y tin algun caso via Miami. Ke men e ta bin via via, pero nos kier, Aruba ta buscando tur forma pa haña un liña directo, un vuelo directo cu ta bin di, por ehempel, Sao Paulo of Manaus of un di e ciudadnan popular di Brasil directamente pa Aruba. Kòrsou a haña un par di tempo pasá. Y nos ta buscando pa nos tambe por keda cla cu e tin negociacionnan andando pero y mi ta mi mi no ta cansa di bis'é pasobra tin biaha ta bon pa hende realisa ora un avion baha na Aruba un ta keiro ta keiro riba anto di ah ta un isla bunita laga mi baha prome cu e avion y sali di un etapa yega Aruba tin por lo menos dos aña di negociacion. Proceso largo. Proceso ta largo prome cu e avion sali bin Aruba. Y esey ta e proceso cu ta andando na e momentonan aki y nos ta contento, un palabra di felicitacion djawo caba na henter ekipo di Aruba Airport Authority, na Barbara Brown, na Joanne Mo Arends, tambe na na tin un un juffrouw mas, mi ta acorda e e nomber awoki, ta un delegacion di tres ta presente na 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 e den e kaso aki na na Colombia i i huntu ku un delegashon di ata Mary Joan yama e juffrouw Mary Joan ta tambe ta esun di airport pero tambe bo tin ekipo di ata ku Sancho Luidens na kabes ta presente nan huntu ku e direktor di merkado di merikano. Tambe Shady ta presente y tambe Jordan Schiplen Cruz cu ta e director di e area di Latino America pa asina reuni cu e delegacion di aerolineanan. JetBlue a sali e aerolinea number un di Aruba aña pasa, ta e aerolinea di mas grandi y nan a honre y el a anuncia mesora. Bo ta wak aki tin bia e cuenta di manda mail ey ta masha nechi pero no tin nada compara un reunion face to face pasobra bo ta mira expresion anto di biaha reunion cu JetBlue ta sali un noticia positivo di cual Aruba lo por conta cu mas vuelo mas destinacion etcetera bo ta ripara cu nan ta un partner ta bon pa mi bisa esaki Speed pa hendenan realisa dicon bo ta mira aeropuerto y ata ta haciendo extra esfuerzo e aña aki y pueblo ta bibe cu nan ta paso despues di pandemia Hopi aerolínea tin problema ku ekipo. Nan no tin avion, dus físiko e avion ei a bira skars. No tin. E transporte. I tampoko tin personal. Problema ku kapitan, ku stewardess, ku steward, personal riba avion. Esei ke men ku pa nos, pa Aruba, kada buelo ku nos tin, nos tin ku kuid'é. Pasobra awor e reto no ta pa haña un buelo. E e reto mas grandi ta pa retené, mantené i eventualmente hasié mas. Pero mantené ta un doló. I ku bo ta mira aerolínea ta skohe pa laga otro destinashonnan kai i keda ku Aruba, Esei tin biaha ta bon pero biahando nan sa kon bendishoná nos isla ta. I último mi ta ku Speed den un di e reunionnan bo ta wak hende ta bisa e motibu number un ku nan ta skohe Aruba ta nos seguridat. Number un ta seguridat, number dos ta amabilidat i number tres nos beach. Anto nos sigu kuid'é. Pa bo mira ku aerolínea ta kere den nos isla, keda bin i keda eksplorá huntu ku nos destinashonnan nobo i rutanan nobo òf posiblemente kambia e avion. Pasobra bo ta bo tin un avion ku ta karga shen hende, kambi'é pa bin 120. Bo sa tur e kon ta yuda pa asina hiba nos na e siguiente nivel di kresementu. Pero nos riba e bon kaminda. I i p'esei nos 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 ta biaha hopi i nos ta vòlg hopi kosnan djafó i nos ta kompará ku nos isla. I p'esei mi ta bisa bosnan ku Aruba ta un pais diferente. Aruba ta un pais kaminda e turista ta liber pa bai unda ke kier. Tin paisnan ku ta sera su turistanan meimei di kuater muraya. Claro. Nan ta traha un kura grandi rond di nan hotel, anto e den nan ta pone pool, e den nan pone nan aktividat, nan ta pone kiko, nan ta pone sinku, seis, shete restaurant pa nan kome hotdog, nan kome hamburger, nan ta kome pasta, nan ta kome kiko. Pasobra nan no ke pa nan sali for di nan kurá. No paso pa nan ke pa nan gasta ei den. Paso tur e hotelnan ei ta ta all inclusive afó, pero pafó dje kurá ei ta peligroso. Anto e ora ei nan ta hasié paso nan tin un por ta un un bunita beach por ta, pero pafó di hotel ta peliger. P'esei nan ta zòrg pa tene nan tur hende den e kurá di airport, no sorry di e di hotel. Dilanti ku nan beach dilanti dje. Ku tur e aktividatnan anochi, den dia, pelikula, kiko. Tur turista keda será kuater, sinku, seis, shete dia pero den e hotel. Ta meskos ta den un prizon bo ta. Na Aruba no. Na Aruba bo ta yega, bo ta hür un outo, bo ta kiko. Ben einan nan no, den e otro paisnan nan no ta hür outo, nan no ta hasi nada. Na Aruba bo ta yega, bo ta hür bo outo, bo ta hür bo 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 quad racer, bo ta hür bo bo UTV, bo ATV, bo ta bai den bus, bo ta sali, bo ta sali, bo ta yega anochi, mainta, ki ora ku ta bo ta sali riba kaya bai keiro. Pasobra e tin un e aspekto di seguridat ta hunga un ròl importante. I nos mester sòru pa kuida esei, pasobra dia ku esaki bai pèrdí, e ora nos ta den problema. I mi ta sinti ku ya kaba lokalmente tin algun hende lokal ku ta sinti ku nan no ta bon pa motibu di e ladronisnan ku ta tumando lugar. Un ehèmpel ta, i nos a trese awor, kon awe mainta ban di Fengda, pasobra tur dia tin ladronisia. Fengda ta ban di bo mama? No, ban di Leon Songs. Ok. Kaminda ta tawata Ex Leon Leon Songs, Songs sorry. den Delante Playa. Refreskeria Mayor, Korekto. den Weststraat. Einan e ta, anto E an e e kon ta bisa ultimamente si bo bin traha ku bo outo bo ta pare un kaminda bo tin wak unda bo ta pare pasobra asta den kaminda públiko habrí Nan ta nan ta bai. kibra bo Kibra bo outo outo. den dia kla sin wòri pasa fula porta kibra glas hòrta bo konan mardugá nan ta manda outo òf nan ta kibra bo vitrina pero no no skondí ruman nan ta howon esaki ta kaya kaya grandi nan ta kibra bo glas di bo lugá einan. Einan gewoon, kibra bo glas dilanti, basha bo bo vitrina full abou, bo show bo showcase, bente abou pa nan drenta. Awor hasta ku auto, hòrta auto den Kopanashi, bin ku e auto, manda e auto kompleto. Awe mainta tabata na banda di ko, e gaira ta bin ku nan truck, bin bende nan produkto na e supermerkado, baha nan konan. Awor bo tin ku wak ku security pa kuida bo truck pafó, pasobra nan ta ko awor ta yega un gai, un ladron, adikto, ladron. Kon ku pa yam'é? Ta yega einan ku su ku su ku su ta bende kèts, kèts ku el a hòrta por ta mi sa nan unda pero ta bon pa esaki nan esaki ta persona ku si bo tin negoshi nan ta kibrá i a pèrdè kèts ku sapato ku e kone esaki ta e ladron e ta kana ku kèts nobo nobo ta bende anto ora el a haña un chèns el a pasa man pa un di e ka un kaha el a bin un tas no el a hinka E kaha di energy drink, un ko, kòrda bo, energy drink ta sinku, seis selo pa un bleki. Sí, ta karo. Saka bo sòm bintikuater bleki òf djes dos bleki, un ko basta pika la bai kuné. El a hinka e kompleto den e tas, kana kuné, manera en koto. E ora e trahadónan a realisá ku, epa, e kai ke dal nos un pará aki. I ora mi yega paden ku mi falta un kaha, Nan ta kita mi salario. Nan ta kita mi plaka. I ta meskos, e hende no ta komprondé. Anto e ora ei nan mes a bai den akshon pa nan bai trachi ladron i nan a ten'é. Pero en keda kontentu. I asta ora polis a yega, polis mes a bisa e hòmber keda ketu. A teki pa bo. Skuch'é, mir'é i wak. ki tur ta pasando den sentro di siudat kaminda ku bintikuater shete ladron ta dirigí i ladron ta manda. I Rokochon ta deskansá. Bira. Bira. Bira! Bira, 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 bira. Bira, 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 bira. Esaki ta e imagennan y bo ta scuchando e sonido di e antisocial aki. Pia, man, tur cos ta haci dolor. Pobrecito Benny. E no, e no a zundra, e dice manda un combinamento pe mama di Benny. E no manda un pica pa bo. Ora bo scucha pip, ya bo sa caba que la manda un cote aya. Pero E nan bo mira ku el a hòrta den mas den pan, e e ta kana ku kèts nobo nobo di marka pa bende. E ta bebe ku bon si un kaha di Monster el a hòrta ku ta energy drink di Tropical Dune Bottling. mas energia pa e sigui. Haya mas energia pa bo hòrta mas, imagina bo. Pero esaki trobe oyente ta e spil. E konen ku bintikuater ora, bo tin ku konsiderá bintikuater ora e spil di komunidat. E kos ku nos tur tin ku wak, ku hopi di nos no kier mir'é pasobra nos kier aparentá ku tur kos ta oké. No, e no ta oké. Si bo mira e notisia ku mi a trese pa bo rato pasá, bo por mira kon ehekutivonan di Aruba ta bendiendo Aruba internashonalmente pa nos haña mas aeroliña i akinan nos tin e problemanan sosial, e problemanan kriminal aki di e hendenan ku a kai for di e makutu. Dado momento nan ta traha un bida di bandido, paso si bon ta traha, bon tin placa, bon tin awa, eh, ata Cats cats nobo. nan cats nobo nobo. Pa bende. Que la bende. Por tata un un ta porta cu nan horte poco di fe wen mi, cu nan manda auto kibra co of cualkier negocio cu nan ta kibra. Pero si abo ta comerciante, bo falta un un set di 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 un Cats par di ma- cats blanco bonito aki, anto eri bo tin cu yama policia y bia paso nan tin e ladron wanta. Por ta eri bo por entrega bo keho. So tin hopi comerciante ta asina fada. Nan ta ni entrega keho mas, pasobra nan ta bisa ya polis hasi nada tog. Pero den e kaso aki, e chubato aki a bai horta na ku hende robes. Bo a komprende? El a bai horta kaha di refresko, pero el a bai ku kaha di Monster for di e truck di Coca Cola. Nan a bai p'e mesora pasobra e trahadó di ta abo fa mi, abo ta kere ami ta bai yega trabou pa nan kita mi, pasobra nan ta bai kere ku ta mi a hort'é. Kaminda ku abo a horta mi kaha, kaminda ami a bai paden di supermerkado, bai hasi un delivery. Mane Speed a bisa ta ta mustra awor ku e trucknan di refresco mester kore ku security nan tras pa ora ku nan para e truck pa bai deliver paden un hende keda pafó pa kontrolá ta unda nos ta yegando aki rumannan ta ki pais aki a bira? Anto nos a konfia un hòmber ex polis ku a primintí Aruba shé di tera den hustisia i awor ta na soño. Rokochon bo t'ei esaki ta e spil pa bo wak bo mete den dje ruman. E spil pa bo mira bo mes ki kriminalidat ta hasiendo den sentro di siudat tur santo dia nos tin ku trese nan a kibra negoshi nan a kibra outo di hende nan a kibra ki awor nos a yega na un nivel ku nos ta drenta den e truck di refresco mientras ku e trahadornan ta ku e e e e kon ta bisa e Garoshi. e garoshi Ta pa bai deliver. entrega deliver nan Ricky, produkto paden ate produkto ki ate produkto ki El a hinke den tas. El a kohe e kaha di Monster kompleto hinke den e tas pa bai kuné. Anto ahorita uno nos ta bai e e kla e koki ta un kaha di kohe ta mi mi ta komprende ta oro pero e ta mustra bo e problema sosial e problema ku nos tin den komunidat i nos tin un minister ku ta enkargá ku sosial i hustisia pareu i e no ta hasi nada riba niun ni dos pasobra e no sa mihó e mes ta un problema sosial riba su mes. I e ladron hòrta e koki pa bai bebe no? No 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 ta pa bai bende. Pa bai bende. Bo komprende? Ta bai bende ke plaki probablemente ta kumpra su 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 whatever ke ta koe huma ke ta adikto na dje pero bo ta hinka hende den problema. Paso si no tabata paso e trahadónan ki a aktivá mesora. Yo sa ku e trahadó ki lo haña den problema ora e su trabou. Pasobra ora nan konta, aha, falta un kaha di Monster aki. E frou ki ta dal overtime duro tambe, pasobra ayer a traha avonddienst ku su kamisa manga largo, el a bin buska e señor ayer. Ah, te a bin buska e señor ayer. I awe ta traha dagdienst, ke men Ah, bo ta, bo ta, bo e ta. ta dal duro duro riba e overtime. Bo ta mane Johnny Henriquez ki ruman, ta bo mester traha e, E, e rooster. E rooster. Ta bo ta traha e Mira ke ta rooster. bati man ei. Ke men, ayer el a traha, el a, el a traha, Juffrouw, si, juffrouw, awe traha top. Juffrouw, si bo haña, si bo haña bonus, juffrouw, pa kada hende ku bo detené, kos ta bayendo bon pa bo. So, ayer No, nos no, e ta un mama yòn, ke men, e, E ta detené. E tin ku traha overtime pa kria su yu. Awel, esaki ta e imágennan bo ta mira di e detenshon ku tuma lugá awe mainta na altura di Fengda. Fengda ta den Madiki na Maris Pieter bisa unda tabata Lian Sons antes. Dus Royal Plaza bai atras y nan dilanti refreskeria mayor y nan un truck di refresco bai entrega producto y e adicto pasa pan pa un caha y keda den su tas bai ta bai cune. Anto nan a bin gar'é, polis a bin detené y bai cune. E moral di e storia ta cu crimen no ta paga ruman. Bo kier bo cay refresco? E ta tin badpak Cumpr'é. tambe. Bo tende? Badpak? Si, e ta nan bisa, ta hende cu ta tey ta come aki. E ta tin badpak tambe, el a bon trami si. Imaginao. Apart di ladron, el a bira comerciante. Mi di kuné, mi ta, mi ta wak hende grandi kaba den badpak. Ke men un señora grandi e ta bisa kinan. Ke men i i hende ta bisa kinan tambe ku ku ta e Rocco ta bisa ku ta kulpi dòwers. E ta kapas. Ta kapas. Ta bisa. E ta kapas. So, mi tin dos aña mi tin ki bos ke mi mi bo mi bo hasi tur kos den dos aña no. Kòrda bon, ni un blòk en pone na kia ainda. Mi tin un hende ku a pasa tur kaminda, konosé e materia i awe bo ta minister di hustisia i bo no hasi nada. Esei ta e mensahe ku mi ke manda na tur hende ku ke bai den politik òf hende ku ke asumí un ròl polítiko. Rumannan, be careful what you wish for. Paso pa papia ta fácil. Pa ami ta kòrda manera dia djawe Speed Roro mi ta konta e koi, e ta mi amigo, no bo mi stima e mashá, pero mi tin ku konta bo. Nos a sinta na ke pasa Dowers su minister di hustisia. Mi ta hopi pegá ku Andin Baker. E tempu i mas, awor no wòri ku mi mama la kasa ku mep, pero e tempu ayá tres kuater bia pa siman nos a sinta na ke pasa. I e ta oposishon, e tempu ta riba PDR. Tur santu dia ta sinta banda di mi i e ta zunda riba Dowers. Dowers no ta sirbi. Ne bo ruman, tal ku a pasa, kon abo ta mir'é? E di, pero Patrick, e koi bo tin ku regl'é na un forma pragmátiko. Bo mester inventá e wiel. Esei ta e palabra di mi ruman Andin Baker. Dos palabra sem. Bo no mester inventá e wiel. No inventá e wiel i pragmátiko. Pragmátiko ke men fásil. No bai purba I manera ta bisa inventá pasobra e solushon tin nan. Mi amigo ta tin solushon pa tur problema den hustisia. Pober Dowers, nada ku Dowers hasi no ta bon. Tur kos ku Dowers hasi ta robes. Andin ta tin solushon. Be careful what you wish for. A taba bira ministro i ba bin, ba bai, bo hasi nada. Loke mi ke bisa bo ta, un tin un homber ku mas skol ku Andin. Segun mi Andin ku Mike Eman di mes skol. Studia pa notario. abogado, etc. Ke men skol e no falta. Kabes e tin e bon, pero bo no tin kaya. Esei tin bia mi ta bisa e politico, anos no tin skol, ma nos tin kaya. Konosé hende, konosé materia i un minister no mester ta un polis, e no mester ta un abogado, e no mester ta un dokter. Un bon ministro di salud no mester ta dokter. Bo mester ta un bon manager. Pa di ki mester speed bira ministro di enseñansa? Bon, ta ora bo bira ministro di enseñansa, ta les bo di duna, ta meneer di skol bo ta of juffrouw di skol bo ta, bo mester ta un manager. I un manager mester por inspira hende pa hasi kosnan bon. Esei ta un bon gerente. Dia bo no ta inspira niun hende mas, anto bo tin ku step up i bai bo kas. I awor nos a yega na mi amigo Rocochon. Pusha pa bira ministro, pusha pa bira ministro. Awor ke segun mi hasta lider di mep ke bira. So e guy ke tin un kos den su kabes manera e ke krese, Rocco. Lider di mep ke bira. Pusha, pusha, pusha. Bo ni saka bo mes. Awor bo a bira ministro di hustisia. E tempo ya bo ta inspecteur di polis, segun mi bo bira hoofdinspecteur di polis. E tabata chief of staff di Dolphy Richardson e tempo ya. Awor bo a bira ministro. E problemanan a bira ménos? No. Bo a solushoná un problema? No. Bo ta kedando kla ku problema sosial a baha na Aruba? No. Kriminalidat a baha? No. I mi ke siña bo algu, Rokochon. Segun mi, mi ta mas bieu ku bo. Tin un kos den hustisia ku mi a siña den mi añanan, den mi eksperiencia. Pasobra mi a mira Rocco Chong i Ramon Arnhem tambe sinta banda di nos poko di den entrevista ta ta duna sifra. Awo, Speed a bisa un ko wori ku si bo a volg i si bo a read between the lines, bo ta komprende unda mi ke bai ku bo. Nan a detene un guy awe mainta na Fengda pa un kaha di Monster. Pero nan a haña riba dje un kets nobo nobo. Ku e ta bende. Ku e ta bendiendo. Probablemente na modo di bisa, ban pone ehèmpel, el a hòrta e kets na Kampion Self Service ka Speed, su mama. Mama ta cansá cada biaha ta horta e no ta bai polis mas. Ke men e robo ei no ta den e sistema di polis. Anto polis tin biaha ta kai den nan mes un wega, den nan mes un trampa, polis mi ke men e komisarionan, e hefenan, pa nan bin afó bisa bo no, kriminalidat ta baha. Awor esei ta riba papel, meneer Rocochon. Pero den hustisia, y polisnan cu tin hopi aña, vooral e pensioná cu ta scucha nos, mira nos tur merdia, ta comprende kico mi ke men. Den hustisia tin un co cu yama e veiligheidsgevoel. Kico ta e sentimiento di e pueblo? Bo ta sinti bo sigur? Bo ta sinti cu bo por laga bo auto para unda cu ta den Oranjestad anto baha bay shop? Bo tin e gevoel ey? Si bo bisa mi si ta ok no. Ta respetá bo. Ta respetá bo. Pero si bo bisa mi no, mi bisa no Peter mi por para mi auto nan pasobra nan ta kibra auto di hende, nan ta hòrta, nan ta kiko. Anteori bo por koy e papel ey ku Rokochon ta kana rònt kuné ey, anto bo ta tir'é den shredder machine. Se fue. Pasobra riba papel tur kos ta bon. Bo por skibi tur kos riba papel. Ami por skibi bo riba papel, Patrick tin un miyon florin. Ta mas skibié. Pero mi kuenta di banko di nada, pasobra Luena bai ku tur. Di nada. Pero mi por skibi ki mi kier. Pero esei ta bèrdat? No. Anto p'esei mi ke purba splika e lokual bo ta mirando awe tur e dianan aki ku nos ta kubri ta pa e bira un spil pa nos komunidat, pa nos tambe tin ku traha riba dje. Esaki ta rekerí nos tur. Pero nos tur ta sierto kaminda kulpabel den loke ta pasando na Aruba. Pasobra e gobièrnu ku tin, e rokochòn ku ta minister di hustisia ta nos a pone. Nos pueblo. Pero un ta problema ku nos a pone. Pero si bo no ta sinti bo sigur, si e veiligheidsgevoel ta abou, abo tin e derecho i obligashon i bo tin e ta oké ku bo por ekspresá bo mes tambe. Niun hende por bisa bo, ey Patrick bo no mag papia, ey Speed, tal kos bo por bisa tal kos no. No, no, no. Bo ta liber pa ekspresá bo mes. Bisa e polítiko ku bo vota p'e, sea kual sea e ta, partido, koló, bis'é, hermano, Mi no ta contento con e cos ki ta bay. Of juffrouw, m'a deposita mi voto den bo, m'a confia den bo, pero e cos ki no ta bayendo bon. Pisa. No keda keto. Pasobra e veiligheidsgevoel ta bahando y nos no mag permiti esey. Nos a cabi mira, bayendo bon den turismo. Dicon? Pasobra e turista bin Aruba, so nos ta sigur. Pero e tipo di hombernan aki, baldadinan aki cu ta cana kibra coy hende, mañana ta kibra veewagen di turista, horta nan, e turista no ta bin Aruba mas, nos a perde. Ora e turista bay su cas, e ta bay bisa su famia, no, no bay Aruba, na Aruba nan ta horta bo. Esey nos no kier. Ke men hopi di nan no ta mira e peliger pa nos economia. Y despite cu nos tin un minister cu no ta sirbi, nos ta contento toch cu nos tin un cuerpo policial cu ta bayendo dilanti, ta pushando. Danki Dios nos tin un Ramon Arnhem na cabeza awor akinan, contrario na, no tur, pero nos tin algun comisario cu no no a logra mes hopi. E homber aki ta moviendo, bayendo hopi Hulanda, ta bayendo dilanti, Aruba ta hañando mas respet. Pero Como pais nos tin cu haci algo. Bo mester cambia ministro y ora no ruman. Wak un cosa pasa aki. Wak e video aki na den un lugar den caya. Nos a pone riba binticuatro ora pero un tin nan so nos kier abo tambe mira durante enfoke con un ladron ta horta un auto den Companashi segun mi ta tres cinco cinco ocho shete un Honda shinishi anto un ta basa kila horte. El a bai e auto tambe den kaya, yega lora asina aki, bin tur ku tin den reverse, rebentá e lugá, baha, shòp na su smak i djei hòrta loke ta kia i sali bai. Imaginá bo. Esei ta e ladronnan djawendia ku ta rebentá bo lugá. Pero ora bo a chèns, bo mei a bisa mi bo tine, pero te ainda mi ta wak. Pero. Esei ta kua Win Me? Aha. Ok, ok, mi ora ban chance pone pa hende me mira con completo. Lage pasé ba. Ya, asina me. Boom! Ata ku reverse reverse. Reverse reverse ki breve. Porque porque se da su curva no. Ante ora ta baha, abri porta baha. No tin mas esei, tin mas ora ku la drenta. Pone pa mi, mi te papiando Et- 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 Ah, ta la, ah, asina aki? Pero mi ta wak e ladron baha ainda, esei. Ok, ok, dal bai, dal bai. Bo tranquilo. Ke men Asina e porta keda pafó, ke men meneer Speed a bisa, el a hòrt e outo. Hopi hende ta puntra mane, hey, ta kon e gai manda? No, e outo di dje, si e outo di dje, ta bai hasié. El a bai den Kompanashi, el a hòrt e outo ei, anto bin kibra e vitrina di Wayne Mead den Kaya Grandi pa hòrt. Ki bo tin hòrt ei den? Poko paña, ko. E daño. E daño ku bo a hasi ta hopi mas ke koko bo hòrt e e poko batpak ku kèts whatever bo koe nan. Pero mira e daño na e porta, na infrastruktura Di di lugá. rolluik ta skapa, ruman. Te men e e kompania di rolluik pa evitá nan hòrta. I ta un mandá no, nada di purba no no, un mandá tur ku tin el a manda ko bai te paden kibra tur e transhet, kibra tur ko. Bali tur ko na dal den dje Pa despues sali bai mane nada Pa na gar'é? pasa. No no, mi no sa si na gar'é, por ta por ta esun djawe pero ora mi wak un rato aki ruman pasobra mi tin mi mi ke wak ora ku el a sali bai tambe, mi ta manda mi video di ora el a sali bai. Pa bo me pone einanan pasobra mi ta mira ainda e video ora ku el a sali bai. Por ta abo ku ta mirando, si bo ta rekonosé, laga sa. Yama na tipline anónimo di Kuerpo Polisial Aruba, 11141, e number di tipline, e ta anónimo. Akoe ta reverse Akoe ta reverse, e la manera meke, e ta tene dor en dor, ñiap! Boom! Ah, pero a pasa net net. Pero tin un otro tambe ku mi ta mir'é ta shop na grandi. Ora ku el a baha, ok, bo ta mir'é kompleto. Wak un di otro video nan. Bo manda e pa bay wak si bo ta bah'é. Kina ta shop na grandi, mira, pone, si, pone. Kina bo ta wak kon e ta shop na grandi, baf e auto, shop na su smak. Mira aki, pusha ta pusha bay. Ah, el a bay ki auto bek. Sigur no, sali bay. Ora ku el a kaba, el a, el a kibra tur e, e, kon ta bisa, e show, e, e tranzjèta ku tin nan, ku, ku, ku prendanan, e prendanan, si tin prenda den tambe. Mira aki, bula bentana. Ya el a ranka sali bai. Mira aki, mira aki. Esta baina. Ha, ta increíble, bro. I akinan, akinan tin par di víktima, no? Bo tin e doño di e auto, e ta víktima, pasobra nan a kohe su auto dale kibra bo, dilanti patras kibra su auto p'e. I bo tin Wenmi, ku a bira víktima di ladronisia. Probablemente e edifisio no ta di Wenmi, probablemente e edifisio di un otro hende, anto e tambe a haña un daño na su infrastruktura. Anto ora mester bai seguro mira des ki aña seguro di pag'é, pasobra esei tambe ta un otro kapítulo. Anto pa mira kon bo ta bai saka bo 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 sèn ku bo a pèrdè awor pasobra mester bai drecha e lugá. I e pober doño di outo tambe su outo kibrao, por ta tin seguro all risk. Ta tercera parti, anteori e chubato ladron ki no ta bay paga e auto y ta abo ta keda cu un debe, cu un gasto, cu un auto kibra atras. Ke men mira cuanto victima tin den un solo caso cu a tuma lugar siman pasa. Nos lo follow up si cu polis pa nos tende si nan a detene e ladron di Winmi. Paso esaki ta un un ladronicia comun y coriente, un caha di monster na horta. Esaki a bin haci daño enorme na e negoshi, na e infrastructura y na doño di e auto cu el a horta na Companashi y despues hunto cu e auto cu of cu e auto kibra un lugar y bin horta. Coy tur loke el a horta hinca den e auto cu ta horta y bandona e sitio mane nada no a pasa. Pero no mag critica e ministro pasobra e ta bay rabia, e ta bay bisa nos cu en por yuda. Awel si bon por yuda, ta ken por yuda? Den dos aña e por haci tur cos, pero e por haci nada! Pero berdad, esey ta bon Speed. E ke men den dos aña e no por haci tur cos. Pero hermano si kier haci algo, bon haci nada ruman, ke men bo tin dos aña ta cobra un salario di ministro tur luna. Pa bo modelá i organisá show di Reino den bo ministerio. E dòbel doló ta, Rocco, ku wak, bo por haya por ta un dòbel sabinan òf un andin ku no tur hende ku por ta a pasa den e doló personalmente den departamentonan ku tin. Awor abo sali for e KPA, ke bo sa e doló paden i pafó di kuerpo polisial. Ba maneha prizon na Kia. Ke men bo sa e dolornan ku tin den Kia. Anto awor bo ta ministro di hustisia. Awor ke bo ta ba kumsa komo matros, ba bira e e e e kon ta bisa copiloot, awor bo ta kapitan dje barko. Anto bo bo ta bisa, bo ta hasi manera of bo no hasi nada y siendo cu bo sa unda tur cos ta y con abo por acomoda e placa pa hasi e problemanan cu bo a laga drecha nan. Y bo no ta hacié. Anto e nan ta e nan ta un prueba cu bo no ta sirbi. Rocco, bo no ta sirbi. Si bo sa e dolor den kia, bo sa tur e problemanan cu tin, anto bo no ta haci nada, e ora bo ta den problema. Awor esaki ta chubado. Abo conoci e guy cu a horta ori? Ami no conoci e guy. Nan ta bisa ta Cocky. Ah, ta Cocky? Elton yama parsi. Su mama bewarda na kia. Jesus. Abo, scuchami aki, abo, mi no wak, mi no punto un rato. Eh, ta Cocky esaki ta? Ami conoce Cocky, pero Cocky... Ta na paradera mas tanto. Sí, pero el a, ta un hende ku a bai afó, na hues a duna un chèns. Te kòrda nos a papia di dje. Te ke el a yega nan a detené. El a, el a, el a hasi fastioso, e ke mi no, e kiko. El a bin bèk, di, ah, bo ta bin bèk, bo ta kere bo ta skapa di bo libertat? Nan a bis'é, no, e trato ta ta ku bo ta bai pa tratamentu i bo ta evitá bo prizon. Awor nan a ward'é na aeropuerto, el a yega, el a bai kia. El a sali, e ta on, pero mi a tende ku tin un kama ta ward'é, un lugá ta ward'é na Bogotá. Ke men mi no sa si esaki ta Koki. Ami no konosé Koki. Por ta hende no konosé, por ta por app mi. Na, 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 esnan ku konosé leu aki. E, e leu aki nan. Leu aki nan, pasobra e, mi ke wak nan. Si un hende konosé, nan por bisa mi ku ta Koki si of no. Pasobra ami no konosé Koki, brother. Bisa bo bèrdat. Si mi wak, ta promé biaha mi ta wak e guy aki. Mi no konosé. I mi no sa si ta sa ki ta koki, pero un hende por ta bo bisa. Si, koki, shen por shento. Awel, e ora te meno. Nan ta bisa mi kinan. Nan ta bisa mi ta koki. Anto sa ki ta guy ku ta buskando pa haña ayuda, toh? El a bai San Domingo, el a bin bek. Nan, e ta buskando ayuda no, nan ke yud'é. Pero en ke yuda su mes. Pasobra e ta hòrta masha hopi mes. I aparentemente e droga ta mas dushi, e bida di kaya ku droga ta mas dushi i hòrta koi hende, molestiá hende, ta mihó ku drecha bida. Awal e ora ei e ta ko, pero mi amigo, na Bogotá. Na Bogotá, den e finka, nan tin un kama nèchi ta warda bo. E por ta bo tin ku pensa e koi koki. Bo tin ku pens'é pa Si bo buska ker un. nos mes ta bai ku bo hiba bo. Bo mester kambia bo bida hermano, buska un bida desente, un hòmber ku ta traha, gana su sèn, paga su keaseres, paga su debenan, resta algu pa bo por biba. Pero e bida di kaya ku bo tin ei, Tardi of trempan ta bay caba na malo. Pasobra no tin niun hende, niun storia di ladron cu bidi caya cu ta caba na bon. E weekend aki bo ke nos ta hiba bo. Si bo ta wele pa bay, bo awor ki por ta bo ta bay sera, pero si bo ta wele pa bay, nos ta mas cu cu wele pa pa bo ta sinta banda di nos den avion pa nos hiba bo. Nos a kore, nos ta yega Bogota. Tin auto wara nos, nos ta hiba bo dos ora i kaminda, serka Jean Paul van de Kuyp, kaminda tin un lugar ta warda bo. I I nan bo ta den un finka bo ta, leu fei tur maldat. I den e proseso, riba e notisia i koki, Speed ta buska un biaha ta. Ma ripara, ma ripara pa dar un omweg leu ya, pa bai te na koki. Pero na final bo ta end up na Bogotá. Bo pone bo mes komo boluntario, bo ta bes un sakrifisio. Pero mester koki tin tur serio. E ta molestia hopi hende. Molestia y, hopi hende Cero Lopez ta worde molestia. Y, y bo, dado momento bo no ta un problema solamente pa e sociedad, pero bo ta bira un problema pa bo mes. Y bo mes ta bira un peliger. Paso awor ke bo bai horta kai monster, e gainan wanta bo. Pero bo por a bai horta 30 kibra auto y hende robes. Y e hendenan sali ku un bate beisbol riba bo of algo asini, malogra bo. Bo ke bida ei? E bida di kaya semper ta kaba na malu, ruman. Buska un bida pa drecha. Tin hende ke yuda bo. Esei ta e mensahe ku Speed ta puru bisa bo. Jean Paul van der Kuyp na na Colombia ta warda bo. Tin hende a pidié, pero tur e halfway house ne i tur e kasnan di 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 pa rekuperá i pa bo rehabilitá, Awor wak oki. tur ta boluntario. Wak esaki. Si abo no ke, ya. Awor mi ta kere ku wak kos aki, Brando. Mira aki. Esaki ta disi bo paso mira no. Mi ta pas'é bo paso wak no. Kaminda politikonan por saka man p'e tambe no. Politikonan por saka man p'e paso politikonan a brasa kuné tempu di kampaña. Ke men awor aki nan mester por nan mester por Yud'é tambe. Yud'é E tambe. mester ayudo. E mester di un ayudo i meskos ku bosnan a a a kampañá kuné bosnan por dun'é un man no. E mi ta sigur ku Glamour lo ta willing, willing pa dune un man. Dune un man, ruman. Dune un man. Mira e paraba di boy, bon bon. Glamour semper ta mane papia bon ku Aunke hende. pa bras'é, el a, el a, el a eksponé un otro polítiko ku ta riba bo meu lista, ku tambe bo ko, ke men e pone pa mi, esaki ta pa bo me mira ku Glamour, aunke pa dal un brasa, pa bras'é Glamour, tòg el a disidí di e Sostené Evelyn Bo number prima. un. Bo prima. Prims. Prims! Ate aki bo votadó, Prims. Esaki ta kòki ku ta kabando ku. Henter e área di Bali kai bo tata tambe, Evelyn. Sero Pita, Sero Lopez, Piedra Paradera, Plat, Piedra tur Plat. kaminda. Ta pasa hòrta, awor a bin hòrta den playa. I I su number hunga. I nan a detené, pero Evelyn, abo ta sinta den kokolishi na haltu, bo ta lubidá di unda, esaki ta bo votadónan, esaki ta bo hendenan, anto e mester ayudo. Tur loke bo tin ku hasi ta, yama Sociale Zaken, laga nan pone mucha hòmber ki riba bijstand, I mand'é. anto kohe e bijstand, aloké pa e e sentro di rehabilitashon, pa nan por tin entrada, pasobra nada no ta por nada, ni na Colombia, ni na San Domingo, ni na Merka, un parti mundu pa bo rehabilitá bo tin ku paga. I kere mi, ta ainan bo tin ku mand'é, pasobra dikon? Pasobra e tin ku keda leu di e ambiente malu ku tin ki bou na kaminda ke ta. E ta kai, so si bo bai rehabilit'é aki, e weekend ke bai kas, e ta kai bèk den A e. demostrá kaba ku akinan e no a funshoná kuné. Kuné. Tin hende ku sí, pero kuné no. Anto yori na Colombia bo ta debe un finka tòg tiki aislá, den bo meun hendenan ku ta papia papiamentu ku bo, ku ta bo meun kultura, hendenan ku a pasa den meun problema ku bo, ku por yuda bo papia ku bo. So, e e asuntu number un den e problema aki ta ku bo tin ku atmití i realisá ku bo tin un problema. Anto bo mester pidi pa yuda mi. E loke mi purba kuminsá bisa awor is pidi mas eksperensia ku mi den e asuntu aki. Tur e kasnan aki di rehabilitashon Ta boluntario. Si bo bai, nan e baha na San Domingo, bo bai, bo keda bringa ku nan, ku bo ke bai Aruba, bo ke bai Aruba, bo no ke keda, bo no ke keda, bo no ta koperá, nan ta laga bo bai. Pasobra no ta un prizon e ta. Nan ta ei pa yuda bo spiritualmente, medicamente, socialmente, hende pa papia ku bo, psicologo, dokter pa mira bo. Disiplina. Disiplina, pasobra hendenan aki a pèrdè disiplina den bida. Bo tin ku drumi, lanta. Limpia bo kama, hasi bo kama limpi, drecha bo kama, bo meta kushiná, kome na ora, kome na drechi, siña bo norma, siña bo balor. Exacto. Anto guia bo ku esperansa ku bo ta bin Aruba, bo ta un trabou. Mi konosé hopi komersiante, amigu di mi, ku ta hopi bia preferá pa yuda un hende asini ku yuda un hende normal. Dikon? Pasobra hopi di e hendenan aki no ta haña oportunidat den bida. Nan ta kai Anto despues di un hende ke pa trapa nan. Awel, nos tin amigonan komersiante ku ta kla i dispuesto. E unda ku bo a hòrta i me, na Tropical, na Metacorp, nan meta bai yuda bo. Nan ta konosí pa ta duna hendenan un chèns, pero bo mester por kier. Bo mester por kier, bo mester por. Pasobra nan no por pone un, niun hende por pone un pistol na bo kabes manda bo bai rehabilitá. Ta bo mes tin ku realisá ku, oke, m'a yega unda mi mi mester a yega, m'a yega na e flur. Mi no por bai mas abou, mi ta kai será tur siman, mi tin un problema di adikshon, mi tin un problema di ladronisia, mi ke drecha. Anto si bo bisa bo ke drecha i bo ta sinsero, nos mes ta yuda bo. Nos mes ta hiba bo i zòrg pa Jean Paul por pone bo un man i bo amiga Evelyn ku bo a vota p'e mester zòrg pa bo haña un bijstand i ku nan ta regl'é via sociale zaken i bo ta bai bo ta drecha bo bida. Pasobra komo gobièrnu men pres. Mihó bo paga e ocho shen vrinta kuantu ta shete shen ta kiko nan duna na bijstand. Bo gast'é pa bo tin un siudadano ku no ta bai hòrta, ku bo tin ku lag'é riba kaya, anto bo tin ku oumentá e budget di polis pasobra ta om de halve klap e gai ki ta hòrta I hende. despues ta bai prizon bo tin un kri'é. Bo tin un kri'é den prizon. Ke men mihó bo kri'é ku un bijstand awor pa e rehabilitá ora e bin bèk e ta haña un trabou e ora e bijstand ta kaba e Un ta. aña i mei di tratamentu. E ta drenta den e merkado laboral bèk. Pero si nos tur keda man krusá awor. Bisa ku no ta mi famia ta, no ta mi ruman e ta, no ta mi amiga e ta, e ta bai drenta den bo kura e kas i hòrta bo outo mañan. Na Hooiberg nan drenta tur kas kaba segun e hendenan ta bisa. Nan ta fadá di dje den Hooiberg. I I promé ku algu pas'é, mas malu pas'é. Mihó nos yuda pa e gai ki bai buska un mihó bida. Awor bo ta mira ke ta bon ki hende di mep. Mep ta na mando, yud'é no ruman! Si bo por yuda ni bo hendenan, ken bo ta bai yuda? E gai ki ta brasá ku Glembert, e ta brasá ku Evelyn. Awel e ori. El a post. El a post ke ta Evelyn. Ok señora, abo ta minister presidente. Bon tin ku puntra Speed, bon tin ku puntra Patrick. Abo ta e opperbevelhebber. Abo ta manda. Esei ta e nomber nan duna. Esei ta e nomber nan den pandemia. Pali muhe, awel. Yama bo kolega Rokochon, wak si bo por lant'é fe soño, si kasi ku ta drumí, bo ta bis'é, Roko, lanta. Yama Sociale Zaken, laga nan regla un kopa koki, pa e mucha hòmber por buska un mihó bida, pa nos por, nos tin un problema di ménos e ora di ladronisia na Aruba. Pasobra e koki ta bayendo pa aña kaba, ta sigur ku su famia mes un por kuné. Awor e ora di sosiedat, pais, gobièrnu, tin ku asumí su ròl. E ta fasioso, bo sa, ah, bay sta. Mihó nos yud'é, mañana e ta bin, e ta haña un trabou, e ta bai ta un hòmber hecho y derecho, ku nos speransa, bati riba palo, ku nos tur keda man krusá, anto, ah, awe lo hòrta na unda, ah, awe lo hòrta kai refresco, ah, mañana lo hòrta na kai hende. No. Ta p'esei tin gobièrnu, tòg? Ta p'esei nos a vota pa boso, pa boso por bin ku solushon. No bin bisa, no, den dos aña mi no por hasi nada. Bai bo kas. Si bo no por traha, Ni un bai bo kas. bloki bon pega na kia ku tin tantu tempu sin kura. Amo bai entrevistá Andin Becker, tempu ku Dowers ta minister, na kura di kia. Kuestioná, lugar ta na wèk, no tin kura, no tin nada. Andin a bira minister, en pone un bloki na kia. Den kura, na kura. Abo y un otro mas aki? Tampoco. Abo y ben di dos aña mi por haci hopi cos, mi por haci tur cos, pero bo no haci nada. Anto ora nos ta den un problema, entonces mihor mihor bo somenta, disparce mes mes mes. Pasobra tur loke bo stan ta posicion bo sta busca, anto bo sa haci nada pa e pais. Pero esey ta esho nan. Pero nos un caba ainda ruman, tin dos ora y mei caba pero nos un caba ainda. Tin mas cos pa bay on aki. Y, y entre otro nos tin papia riba e accidente, nos tin cu papia tambe riba nos transmision na San Nicolas, cu tambe nos tin cu trece algun cos dilanti ariba nos transmision cu nos tabata tin pa bo comprende kico tur ta, ta, ta andando. Nos tabata hasta djabièrnè na poco problema serio den Dakota cu hincamento cu tur e cona y tur esey nos tin cu bay papia riba dje ainda prome cu nos caba. So awe nos ta caba mi ta keda tres ora tardi. Pero keda bo e me, no move. Shona, e restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Na ke pasa na playa kinan ta un dushi lugar pa bo sinta dal un drenki, kombersá un ratu i saboriá un bon kuminda. Òf tambe na Surfside Beach Bar, pa bou di kurá di airport, einan tambe bo por pasa dal bo drinks, kombersá un ratu, hari poko i ya bo sa, kompleto kompleto. Òf bin tambe na Café de Plaza, kome dushi ambo i pasa ratunan dushi. Na Seaport ta keda i nan ta habri tur dia. Ku kumindanan dushi. Òf bo ta bai bani hotèl, bo ta haya fishes and more, bo ta haya salt and pepper, bon desayuno na salt and pepper, tremendo lunch i tambe dinner. Bin seka nos, bin kome. Tambe bo ta haya mumba, e lugar ei ta desayuno, almuerso, dinner, ambiente i hadikurari tambe ku ta e fitren pan ku bo desayuno i bo kosnan pa bo saboriá. Pasa bishita nan un rato, Nan ta warda ariba bo. Em, tambe Dental Solution. Kòrda bon ku ta importante pa bo drecha bo djentenan i mantené bo dentadura. Pasobra bo sa ki ta bon no, di yòn sòrg pa bo djentenan ta bon den bo boka. Pasobra ora bo bira adulto, bo ta bai haña nan falta. P'esei mes, sòrg pa bo djentenan ta bon kuidá i esei ta na Dental Solution. Ta kaminda bo tin ku bai pasobra nan ta e klínika dental di mas moderno na Aruba pa atendé ku bo dentadura. Airtec tambe ta warda bo. Airtec ta keda na Curiestraat dos patras di patras di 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 Arcoiris Kleuterschool. Anto einan bo ta haya airconan na prijs hopi spesial. Anto airconan bon. I bo por yama nan libremente pa nan deliver e airco pa bo. 583 9944 ta e number di telefon di Airtec. Yama nos awe pa nos deliver bo airco. Nos tin prijs especial awo. Apex ta keda na Barcadera. Bo ta buscando cement fresco empaketa na Aruba? Ta di Apex e ta na Barcadera. Bo mester santo pa basha, santo pa pleister. Bo mester di bloki, diferente tamaño, pavers, klinkers. Tuma contacto cu Apex na Barcadera y cla bo ta. Post Aruba NV ta duna bo servicio di curir. Pa bo kompania, un servisio korporativo, bode i kurir, pa hiba tur bo kosnan pa bo sin problema, hasi e trabou di bode i kurir pa bo. 592 0804. Blossoms ta keda na South Beach. Einan ta kaminda ku bo tin ku bai kome trankil i si bo hasi aña, invitá bo amistatnan pa bo sinta na e mesa di teppeyaki i disfrutá di kumindanan sabroso ku Blossoms tin pa e pueblo. 586 3388. 165 ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama 165 awe, 165, i asina nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro. Tur informashon t'ei. A to Z! Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, 741 48 dies, esei ta e number di telefon. Anto tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, hiba un container di un lugá pa otro. Hasi uso di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba Ta kaminda bo ta haya tur loke bo mester pa bo ofisina, tur loke ta material di ofisina, envelops, markers, pen, agenda, delaste un kos, stul pa kuida bo lomba, e stul di ofisina di sit on this, e miho, esun ku bo por sinta oranan largo i kuida bo lomba. Nagico tambe ta ei pa bo, 191 ta e number Ku bo tin ku yama si bo ta envolví den un aksidente, bo haya flat tire, bo sera bo yabi den outo, yama Nagico mesora. Si bo ta un kliente di Nagico, bo ta disfrutá di hopi benefisio. CarQuest CarQuest ta keda na Piedra Plat i nan tei pa bende bo bo piesanan pa bo outo. Tambe nan ta bende bo loke bo mester pa service bo outo, e mat p'e outo i hopi kos mas ta na CarQuest bo ta haye. Fast Ticket en Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai Europa, bo ke bai Latinoamerica, unda ku bo ke bai, bo ke bai Merca. Awel, no ta problema, Fast Ticket en Branch ta bende bo e ticket pa bo bai biaha sin problema. Kòrda tambe riba Inter Island Express di Fast kaminda nan ta hiba bo dokumento i tambe bo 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 karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru ku nan mes un avion. Ecogas tin e bòtenan di gas ku nan ta bende bo. Kòrda bon ku Ecogas ta situá su ofisina na Tanki Flip, bo ta paga na bentana i Drive thru, bo no mester di baha e auto y bo ta bo nan meta pone boti gas pa bo. Of tambe bo ta bay na Eco Gas na San Nicolas patras di planta di refresco y nan tambe nan ta ey pa yuda bo. Y e pisca ta warda bo na Campeon Self Service te cu tres or, bo tin un rato mas. Busca bo pisca trempan na Campeon pa bo no keda sin pisca dianan aki pasobra pisca ta bay caba tur caminda. Ora bo, nos ta bay ke break un rato, ora cu nos bolbe no move, keda bo ey pasobra nos tin hopi cos mas pa bo ainda. Promé ku tresor. Realisá bo metanan pa 2024 ku Aruba Bank su kampaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings òf kuenta sabrí entrante awe te ku fin di mart 2024 i risibí un interes speshal. Bishitá e wèpsait di Aruba Bank pa habri bo kuenta i mas informashon tokante Aruba Bank su produktonan di spar. Aruba Bank, un eksperiensia superior. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, trempan, ku ta kontribui na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperiencianan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Ku Fun Miles ta beneficio so bo tin! Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 78 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus, ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá Oxyplus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai pa el i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxyplus na Botica Santa Cruz. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles ta benefisio so bo tin! Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Continua cu mas informacion oh, ayer ta tin dia nacional oh, anto ta tin hasta ministro di Corsou a bin pasobra bo mesa e gai minister ki tin su su ben baile no? E tin su baile. El a ranca nos minister. El a yama e baile di Menfen. Baile di Menfen. Mira aki, mira aki, mira aki. Su brasband, riba brasband el a baile. Mira aki. Ata nos placa aki, e dos ministro di finansanan di Aruba y di Corsou, nan ta fiesta cu bo placa, pueblo. Mira nan aki, man den laira. Mira nan, mira nos, esta dushi. Goza, goza, minister, goza. E heup di minister basta kibra. E ta los. E ta los. Su heup ta los. Mira aki. Esun di nos inda move, wak aki. Kon bin e no bisti un sherp di reina atrobe? Pasobra kada bia ku tin un kos kultural. Shomara por kamen. Shomara, e ta bisti un sherp di reina. Ke men, e bia ki haya chen. Kon bin el a kita korona for di e frou? Pasobra e ta tin su sombré bisti no. Si. Clyde a. El a pone riba Facebook ku Clyde a drecha su kabei. Clyde es un milager ku e kabei, pero e kurpo si Clyde no por yuda. Otro, otro parlamentario di Kòrsou tambe. Ah, porque ta, maar ta Marlon Gumbs. No, parse, parse, parse. Oh, spanta caba. Oh, Marlon ta baila aquí. Bon, Marlon lo ta tei si pa cuida, No, no, e ta tei, no. E ta, e ta honeymoon. Marlon Gumbs, nos brother, ta honeymoon. El a casa, no? Sí, el a casa. Anto pek pisa bin fiesta. Verdad? Con por laga. Na Aruba? Con por laga. Na Aruba. El a casa y awor que ta ketu bai honeymoon. E tin tres siman na honeymoon. Malon Gumbs. En di fin yega Aruba. Malon ta basta tambe. Mi meta suficiente. No? E ta ok, e ta ok, ruman. Tin problema di husticia na Aruba, ruman. Bingi nan, bingi atende polis ki na, ruman. Paso, ministro husticia na soña. At least polis na lanta. E polis ku ta pone ora sini ki, mane bo sini ki, pone papia ki mucha nan. Pero esei te, pero pa bo wak ku ta tin fiesta grandi. Pero shownan tambe awe migrashon ta hasi 55 aña, nos no tene ningun selebrashon, brother. Ni misa no ta tin. Nada. Nada, 55 aña. Andrew Ho, ke pasa aki? Minister Rocco Chong un ko, ke sa Rocco, manda mi sa mi Rocco pone djis un tiki cosa riba Facebook. Y esey ta suficiente mi ta kere, pasobra mi ke bo tin ku rekonosé bo hendenan di migrashon si, hermano. Y y duna nan un rekonosemento, 55 aña di migrashon na Aruba. Ta ta bisa hopi. Y ta nan ta e promé Tempo enkuentro. di Joy Fingal na kia. Eh, Joy Fingal, Joy. Anto awo e yu e yu tambe traha nan awo y y y Yu nan ta homber, no? Si, si. Georgino. Si, ta wak Georgino tambe dia. traha nan. Awel, e nan ta kaminda ku e e Migracion a 55 aña y mi ta sinti cu falta un actividad, falta un evento. Aña pasa parece a tin actividad, a tin of ta a celebra den gran forma, pero e biaha aki cosa Parece, mane ketu. parece cu minister Rocochon tin un plan pa e ke pasa warda nos costa bou di migracion. E si cu mi ta den nan gaba. E hopi Te cu tempo nan pasa. a pleito, bo ta Sí. bo ta spera nan a bay. A bay. Ta Oye, tin pasa e trope, son tin hefe. Ya sa ta kico. Tin hefe na na warda nos costa, pasobra nan a hala Gino Winkler un banda pa motibo ke no a pasa e veiligheidstoets. I i den kaso ki awoki ta pensando pa pasa ful e koi bou di bou di Pero- imigrashon Aruba i m'a komprondé ku Mi tin un doló Andrew si. Ho a pasa su veiligheidstoets. E si a pas'é. I mi no sa si parlamentario Marisol Tromp a sigui manda mas karta pa Rocochon. Pasobra el a manda un karta puntr'é ken no a pasa veiligheidstoets den hustisia. E minister a kontestá Tur hende pas'é. Esun como ke men, Gino, e no a pas'é, pero e no tabata directeur. Tin un algo no ta cuadra, Speed. Bo tabata director di kia, ba baha pa bai inmigracion, ba baha pa guarda nos costa. Si ta bon, bo sali bin ku bo veiligheidstoets. Ba comprende kimi ke men, ke men einan, pero pero mi ta ripara ku Marisol Tromp ta bezig ta build up un paper trail ku Rocochon. El a pone ok, aparte di esei, no, tur otro tine. Pero ken no? Pero no ta berdad. No ta berdad. Esei ta mi issue. Nos fuentenan, y kor bon, nos tin fuente tur kaminda, Rocochon. Nos tin mas amigo ku bo, kere mi. Nos fuente ta bisa ku bo kontesta no ta korekto. Pasobra den e veiligheidsonderzoeknan ku tin, tin diferente, A, B, C. Bo tin por ehèmpel si bo ke un badge na aeropuerto, nan ta nan ta pidi bo un veiligheidsonderzoek. Nan mutra bo si unda bo a biaha, unda bo a bai. Pa bo hay un badge. Kalke trahadó di Total Cleaning, por ehèmpel, ta hay un badge pa bo bari mòp den aeropuerto. Ta un, e ta un veiligheidscheck ku nan ta hasi riba dje. Esei tin poko hoofendienst tin. Pero e veiligheidstoets ku base ku Gino i ku bo ta supose hasi ku tur direktor den hustisia, no ta tur hende tin e. Òf no ta tur hende tin un bálido, vigente. Pasobra no ta kuestion ku Speed ta hasi un veiligheidstoets ora e risibí, anto el a keda pa resti su bida. No. Kada aña, dos aña, Tres aña dos parse. òf tres Tres aña, aña sí, bo tin ku bo tin ku hasi di nobo. Pasobra sirkunstansianan ta kambia. Na Aruba ta pasa asina. Awel, esei mi ta kere ku Marisol ta kada bia puntr'é. E ta kontestá ku e loko. E ta kontestá fásil. Asta Evelyn a kontestá Marisol, pasobra el a VDA ta resultá bou di Evelyn Wever-Croes. Nos ta bai keda riba e kos. Mi ta spera ku Marisol Tromp sigui hasi pregunta pasobra Marisol bo tin ku puntr'é e e pre e kontestanan ku el a duna mi segun mi fuente anto nan no ta kompletamente korekto pero nos lo sigui esaki di serka pero nos a papia di imigrashon. Pero ami tin un doló ku migrashon. Mi tin un doló. Mi doló ta ku ora mi ta yega mi pais bèk anto mi ta haya Nos dushi hendenan di migrashon sintá enanan, anto tras di nan but, un gai bistí na blou ku man krusá ta wak kiko bosnan ta hasi i si wak den boso kòmpiuter, wak den boso ko ora bos ta habri, ora bos ta pasa pasport, etsetera. Esei ta mi doló. E ta manera un muestra di deskonfiansa. Poder. Manera ku nan ta manda, nan ta bin, supuestamente no, nan ta bin yuda. Yuda kon ku bo ta pasa anto bo ta haya nan nan den nan uniform blou di marechaussee pa tra tras di boso but ta wak den boso computer kiko boso ta hasi e koki pa mi ami ami komo rubiano komo hende ku a traha den e trabou aki ku mi ta hasiendo mi ta sinti un dolo den e koki por ta boso ta normal no mi no sa wori ami si ta sintié. Por ta bosnan ta sintié, pero boso ke bis'é. Pero ami sta bisa boso. Ami sa si bo wak mei. Ayera. Bo. Ayer, ayer mi Ayer mi busca pet na aeropuerto. Ayer mi yega ta mané bo ta bisa asina pasa ayer. Dos señora masha lief mi di inmigracion Rubiano ta, ta stempel mi paspoort. Anto patras di un meneer cu un juffrouw di pa como nan ta arma inmigracion di Aruba no ta arma. Anto nan ta para atras arma ta wak. Pero poco di mi yega anto e meneer ta ta mi masha nechi si. Meneer di Marchesee ta ta tuma mi paspoort. Anto mi ta kora kiko el a puntra. Anto mi ta keda wak den mi mente mi ta bisa, Hermano, abo mester un permiso di estadia i di trabou riba mi pais, anto abo ta puntra ami? Ami ta rubiano, hermano. Ami ta nasi na Aruba i mi ta traha na Aruba i mi ta un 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 ingezetene, mi ta mi ta un rubiano. Abo ta stranhero ku permiso ta bin cuestiona ami. Algo no ta klop toch? Awo ku mester tin control na inmigracion, mester tin hefe, mester tin kiko, ami ta totalmente di acuerdo. Pero pone rubiano no. Dikon bo por pone monster? Dikon e monster trobe? Ami ami conoce como monster, sorry. Pero e tempo ya ta monster di berdad. Gonzales, Ro, Ro, Orlando Gonzales. E tempo ya ta monster, pero ta 5X. No, ese es su, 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 su nickname riba, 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 riba CB, riba CB. Riba CB. Awor, awor ta, awor ta large. Anto, awor bira Barbie. El bira Barbie. Anto, mane Monster um, Gonzales ta un di e supervisor ro, ro. jefe na inan. A duna un pistola que para atrás tambe controlando. Pa kiko mas bin con gente di Hulanda bin así. Mane Peter bisa, eta monster mane ku Desconfiansa, ma nos ta confia e, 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 Rubiano, e, e Rubiano ambtenaar di migracion. Demonstratief, ma ne tof. I don't like that. Bai hacia na Hulanda, ruman, aki ta bo pais, aki ta nos pais. Si nos ta hacia malo, nos mes ta corrigie. Pero nos tin, y bo sa di con e bin? Andin Bikker. Na fix pa tur hende ki Andin Bikker a bende nos husticia, mi amiga ta, pero Andin a bende nos husticia na Hulanda. Mi ta corda manera dia djawe. Robert Candelaria y Rocco Chong, avp cu mep den Staten a krel andin riba e koe. Tempi. Anto, kora bon, mep cu cu um, um, por tabata hunto den coalicion. Pero e koe pasa facil. Awe nos ta sinta ke gebakken perennan. Awe, ora nos yega, so, Speed, bo ta bisa di Marcio Cheno. Douane. Na douane tambe tin. Douane tambe. Bo dos gai rubiano, douane, bishina uniform crème. Ta wak den e e e pantaya pa pasa e e machine, pa pasa bo bo maleta den e e scanner. Su tras un señora, hende grandi caba, bisti ful na blauw di Hulanda, douane. Y hende ta hala bo, hali, Aha. si nan bisa bo dal bai, nan meta, no, no, manda esey pa e controla esey. Keme e gai rubiano ta bisa bo, pasa bo maleta, e douanero hulandes ta bisa, no, check it. Controle. Awor atrobe nos no tin problema cu control. Nos no tin problema. Pero dicon bo no tin un rubiano y tras? Mi ke men, e ta manda un mensahe fastioso. Nan no, nan nan gewoon bin, supuestamente bin yuda. Nan no tin nada mas. Douane no tin nada mas. Do, e marcha J Hulanda, ma, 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 ma kamba na blauw, douane skibi riba nan ko. Na bai? Mi ta wana mas nan. Nan ta si presente na grens, na Migracion ke koni y nan si mi ta wana. Sí, pero esey ta Pero nan douane. style di Pero esey ta- pari nan, pero esey- manera. Pero esey ta marchosee. Douane ta douane, marchosee Sí, ta pero nan marchosee. tin uniform. No, no. Nan tin blauw tambe ta? Sí, pero full blauw. Marchosee ta blauw kla ku blauw skur. Nan ta full blauw skur. Maar un coverall, anto ku letter geel, Douane. douane. Y bia pasaba punta Ricky Cruz, e director. E di no, no, nan a bin Ah, pa un ratso, yuda, un ratso. duna curso. No, ruman, bo ta duna curso di controla wak riba lomba, tras riba, riba e pantaya di e rubiano. Esei ke men ku bo ta kere ku e rubiano. Ta laga hende pasa. Ta laga hende pasa, no ta controla, no ta berdad. No ta berdad, nan ta controla ami constant, nan ta pa, nan ta check, puntra mi, ke, hasi bo trabou ruman. Ta pensei bo t'ei. Y al contrario, ora mi yega ta straight douane mi ta bai. Bo ke bo ta puntra nan tambe. Ora mi yega, ku mi tin kos, aunke por ta mi no ni yega e plaka ku mi tin derecho riba dje, mi ta stret douane mi ta bai, mi ta paga mi ko nechi nechi. Claro. I mi ta pasa bai sin problema. Pero e ta un ko ku nos tin ku atrobe. E style di para i tras asina aki. Anto tras dje but. E tof. Anto bo ta demostra ku ke e hendenan ke bo faya pasobra. Nan, si nan ta sinti ku ba ba atendé dos hende, anto nan nan pa nan abo ta nan ta duda riba bo loke bo a hasi, ruman e ko ki ta ami ami ta I tin un ko mas Piet ku ta diferente. Mi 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 no ta kuestioná nan outoridat, nan tin outoridat, Ròkòchòn a huramentá nan, nan ta nan tin poder polisial o marcha asei. Ke men no ta kuestion ku nan yega zomaar nan tin un arma. Aruba a huramentá nan pa nan por karga arma, pa nan por aktua. Oke bo. E doló no ta esei. E doló ta, por ehèmpel, na aeropuerto. Anos ta un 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 destinashon turístiko i nos no ta manera otro paisnan kaminda hende ta bin pa otro rason. Akinan hende ta bin pa leisure, nan ta bin pa vakansi. Anto bo ta pasa imigrashon, nan ta kuestioná bo, nan ta puntra bo, nan ta chèk bo pasport, nan ta stèmpel si bo ta stranhero, kuantu dia bo ta bai keda, bo tin plaka pa bo ke. Tur e outoridat ku imigrashon tin. Ora bo pasa imigrashon bo yega duana, atrobe bo tin algu di deklará si òf nò, si bo bisa si, bo tin ku deklar'é, si bo bisa nò, nan ta laga bo pasa òf nan ta kontrolá si di bèrdat bo no tin nada di deklará òf bo tin algu skondí den bo maleta. Tur esei ta outoridat. Pero kiko ta pasa kinan? Bo ta bia, bo ta pasa imigrashon, bo ta pasa security na Aruba, bo ta pasa imigrashon. Ora bo kai pasa imigrashon, bo ta bole pasa un security, bo ta pasa bo e prome bo tin yama security, pero e prome ta pa nan check bo boarding pass. Despues bo ta pasa imigrashon, despues bo ta pasa security ku bo tin ku pasa bo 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 tin ku kita tur ko, kita faha, kita sapato pa bo pasa den e scanner, e machine. I despues ora bo pasa nan bo ta kla. Bo ta bai sinta na bo gate, bo ta wara hende bin, bo ta wara bo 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 e avion sali, nan ta yama bo, bo ta drenta bo avion, bo ta bai. Esei nos a kustumá komo rubiano na Aruba. Kiko bo ta haña bo? Bo ta haña Marcio Sey ta kana riba e gang einan, anto nan ta puntra bo, mi por wak bo boarding pass? Mi por wak bo pasport? Unda bo ta bai? Dikon bo ta bai tantu? Kiko bo ta hasi? Kuantu bo ta bai keda? Anto nos no a kustumá ku esei. Awor na Hulanda bo ta top'é hopi bia, pero akinan no. Sí, pero awor mi ku un otro pais ku no ta di mi, mi no tin problema. Pero lo ku ami meta yega I mi pregunta ta, nos mester buska poko hulandes pa bin hasié? Bo ke bisa mi ku na imigrashon bo tin rubiano imigrashon, si ta esei nos ke anto, laga nan kana den gang tambe, kuestioná hende, ei nan mi bo boarding pass, ei nan mi bo pasport, unda bo ta bai? Pasobra ya bo a pasa imigrashon kaba tòg? Si bo no a pasa imigrashon bo por ta na e vertrekhal. Bo mester a pasa security imigrashon. Ke men nan ta hasi un di dos control. Which is okay, nos no ta reta e autoridad. Mi problema ta, nos haciendo awor ku nos tin un grupo di hulandes kinan. Anto e ora e ora e ta mustra mane un mane Speed a señala mas trempan, e ta duna un percepcion di desconfiansa riba e personal local. Anto esei no mag. Bo sa bin pa versterk, bo sa bin pa yuda. Esei ta loke ministro bisa nos como pueblo. Pero ami ku ta bia hopi, ami ku ta bia hopi por bisa bo ku nan no a bin pa yuda. Of masha poko mi ta haña masha si sinta den buta stempel paspoort. Mayoria bia nan ta sinta, nan ta para patras pa kontrola i supervisa e e trahadó rubianonan. Anto esei no mag. Of no mag no, e ta sosodé. No ta esei nos a pidi. Mi pidi bo bin steun mi, bin yuda mi, pasobra mi, mi, mi falta personal, no ta pa bo bin manda riba mi. Mi ta pasa duana, e rubia, e duanero rubiano ta bisa bo dal bai, e hulandes ta bisa no, kontrola. Ah, esei ta poder. Esei ta supervision. Esei no ta yuda. Yuda ta, bo ta bisa spita duanero, ey ruman, ma wak awor den e pantaya ta tin un koba, laga e pasa tog. Ami ta bo, otro bia, habi'e tog, laga nan habi su maleta check. Pero bo no ta overrule e. Anto e koe ta ko ku, por ehèmpel, Ricky Cruz mester tene kuidou kuné. Wak e bon i mi amigo Andrew Ho na imigrashon tambe. Por ta e no ta asina, meneer Ho. Pero mi ta bisa bo kiko ta e persepshon, kiko ta biba kifó. I laga mi kòrda bo un kos, perception is king. Si ta esei ta loke hende ta sinti, esei e ta. Dus abo tin ku zòrg komo hoofd van dienst i un guy ku a pasa veiligheidstoets. No ta tur direktor, no ta tur hefe di hustisia na Aruba por bisa esei ku orguyo. Andrew Ho a pasa su veiligheidstoets, e ta integro. I abo tin ku garantisá e ori pa nos Rubiano, pa nos no sinti ku e hulandesnan ta bin tuma over den nos mesun pais. Mientras tanto nan ta selebrá 55 aña. 55 aña. Aeropuerto ta felisitá nan awe, imaginá bo. Pero nada di fiesta si, Nada di nada di ròkò, nada di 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 ko. Ke men, ho. Pero, pero ròkò ta na Aruba oso, papi. Manda un pida bola pa e muchanan E i ta bayendo si Hul- resta un, trese un pida pa nos E tambe. ta bayendo Hulanda. Ken? Ròkò Chong. A di Hulanda tambe? Paso Xiomara no ta bai mas. Xiomara tambe mester bai siman ki ku. Nan ta manera Berlis. Ora un nenga, E otro di mes e tum'é. otro ta pusha den. Paso e nan tin ku gasta e plaka. Bo ta kende nos tin surplus. Anto nos tin ku gasta e plaka. E ministernan ta riba un estafèt bai. Anto by the way, Geoffrey Wever ta bai awe economy class. I el a bai ku un, el a invitá par di hende di AIB, ku otro banko, ku ku Kamer van Koophandel, ku tur. I tur ta bai economy. Dus el a, el a make a statement ku mi ta bai sinta patras i bos ta bai sinta patras ku mi. No e ministro sinta ban di baño anto e bankero sinta den business class. Nos ta bai hunto. Ku ta un bon mensahe. Pero bo ta kere Rocco Chong ta bai sinta patras? No. Dilanti ta bai ruman. Den gloria ta. Den gloria. Ta bai, ta bai ku mi ta kere mitá ministerio lo bai pa kompañ'é, un pa tene pen, un pa tene papel i un pa tene tas. Ok. Shornan, mientras tanto e problemanan social ta kontinuá. I djabièrnè nos tabata den Dakota, brother. No ta wega. Kaminda ku problemanan ku tin mas ku un siman andando kaba a eskalá na hinkamentu. Nos kolega nos a nos a repartí, nos a alá a keda den e área di Olijfstraat, amba bai Kashustraat, Marco a bai Pindastraat segun mi ku Mandolinstraat, un kaminda e bandanan, i asina nos a dirigí e trabou pasobra ta Nan a pidi tur unidat di polis di Aruba pa bai Dakota pasobra e kos tabata un kaos total na diferente adres. I polis kuchu nan kuchu di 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 kòrta piská e gai ta tin den su man el a hinka dos hende. Un problema ku aparentemente a kuminsá ku un a dal e otro un a dal un un persona habri su kabes lag'é bai hospital despues su a bin regla kuenta e tata sali na defensa dje otro. Ke men e kos ta henter un bruhamento ku un tur kos a kuminsá einan. Kos a kuminsá kaminda ya tin hende di otro grupo tambe ku ta heridá un situashon fastioso. Pero skuch'é aki bo mes, skuch'é, skuch'é. E ta atmití tambe i e ta nenga i no tin miedu di bisa ku te a kometé e akto aki. I, i, skuch'é, bo ta pasobra mi mi a entrevist'é un ratu kaminda ku, awor di bini. Wak aki. Kiko pasa do? Na unda? E bahinga nan? Tur dos? Tur dos bahinga? Nan a kap mi yu su dede. Awor mi a komprendé ku e yu ta forma parti di un otro grupo ku a nan a bati un gai lag'é mal bentá ku kara disfigurá kompletamente patras di Pasífiko na Dakota. Einan ku a kuminsá. Despues e otro grupo a bin pa atendé ku esnan ku a kometé e akto aki te ku nan a kòrta e dedenan di su yu un rato promé. Nos kolega Joshua Bryces ku mi ku Carlos Yedalá tabata mas trempan kaba den Mandolinstraat den e área nei. I despues ku e otronan a bin di kaba di entrega keho ta kiko tambe, ata na kaminda nan a topa ku e tata di esun, el a bira, nan a blòkia otro riba kaminda ku outo, e hòmber a pasa man pa kuchú, el a hinka tur dos. Kada un a bai nan kas heridá, un di nan ta mas grave ku otro i e ta heridá gravemente. Por esei ta e situashon di hinkamentu den Dakota. Tambe ta tin un desgracia riba, wak, scucha, prome cu bay nan, esaki ta riba seri Teishi, tabata djasabra merdia, djasabra merdia, tres hende herida, wak si bo ta haya e imagennan pa mi, pasobra nos colega Brian Coleman a yega nan mesora na e sitio y nan a logra e cobertura aki, shownan di un desgracia, un mucha muhe ta den un situacion hopi critico, hopi, hopi critico. Su pechonan a manera bai aden, e tin sla serio na cabes, el a cay riba su cara, el a cay riba su cara. Y a keda gravemente herida, pasobra ora cu el a dal cu e auto, e mucha muher tin diesshete aña di edad, e tabata stuur e auto. E tabata stuur e auto. El a bahando fo'i drive-in biniendo abou. Y net poco pariba di Young Fellow, el a dal riba e loke ta parti caminda bay pariba y bay pabou. Como di men berm? Berm, sa como porque e reparticion, e reparticion di caminda, e reparticion di caminda. El a dal masha duro mes. Esey no. No, no, esey ta un accidente. Bro. Esun di djabier, djasabra merdia cu Brian a bay. Anto Biniendo abou el a dal den den e pida reparticion ei, e auto a bai over, cruza e caminda bai cay den e mondi cu tin mas ei a banda. Un Yaris blanco. E no tin rijbewijs. E auto a saké. Ora cu e auto a saké cu e velocidad halto el a bai, e auto a sigui bolter, el a bai cay ariba su cara. Keda gravemente herida. Su pecho, mane ki cosa kibra den su Pero pecho. te con, perde, perde control. Ah, mi sabe, mi hopi So, duro. Un camino strete ta, un tin auto pa bin bo dilanti. Mi bo cabe comprende, pero el a co y dos hendenan tambe ta den auto cune, tambe a keda herida y e mucha muher ta hopi grave. Situacion ta hopi critico y ban spera cu Dios guia e mediconan pa salba su bida y pa e por bin, ya, recupera bek. Pero el a hopi sla si. E ta e ta un persona diesshete aña, mucha muhé. E ta na stuur, mi no sa kon diesshete aña bo por tin eksperensia na trae stuur i vooral koriendo asina duro, pero algo a bai robes ku el a haña aksidente. Pero nos tabata presente tambe Aruba na un desgrasia fatal. Ami yega nan un dje proménan ku a yega na e sitio. Tabata kuater ora i mei di mardugá, mi por ke bisa ku djasabra manesé djadumingu. I djadumingu manesé Djaluna? Djaluna mi mes a subi kaya pasobra nos koleganan ta liber etcetera. Mi di no mi ta bai kaya pasobra ta koko mi gusta semper einan mi a traha mi nòmber i esei ta e trabou ku mi ta hasi semper mi a gusta e trabou ei di bai kaya kubri suseso i Patrick mesko nos ta tempu ya nos ta kore te mainta nos tin ora yega kas si yega shete ora ocho ora di mainta kas pasobra nèt den e ora ku bo ta kere ku bo ta bai kas e ora E ora ku ta pasa. E ora ku ta pasa. Anto nos a bai einan, m'a bai einan i m'a kuminsá hasi trabou etcetera. Nos a topa vários polis, entre otro nos amigo Rokelino Angela ku tambe ta tei i tabata halando tur hende e momento ei pa sera e área pasobra e área ei, hermano si bo mira kon grandi e área di e desgrasia ta, ta un koko ta koi komo kasi shen meter di distansia. Holo. Sí, pero hopi leu pasobra. Kere di di e impacto pa unda la bay keda. Pa unda bay keda pasobra e chomber ta binchi ariba cu e brommer ta kere riba un shen kilometer nei, un shen kilometer nei. E autonan ta bay ariba tambe. E vooral e auto ke la dal den dje frontal ta biniendo tur cu tin bayendo ariba, bayendo direccion San Nicolas y yegando na net pabou di e e barber shop enanan cu ta net e T-weg cu tin enan pariba di Nagico na Sabaneta. El a dal frontal Net por den Joey's Drive-In. Pa boy Joey's. Sí, sí. Pa boy Joey's. El a dal frontal den e auto Nissan March y despues. E auto ta riba su rijbaan of e ta E riba auto ta rijbaan? coriendo den robes, pasando E auto truck di pasando. Ecotec. Ay, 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 ay. Y tur e video na tei. Videonan caminda e auto bay ariba, ta wak e truck a pasa, despues el a pasa bay. Bo ta scucha den e video hasta con e truck ta lasta brek, con e auto bo ta scucha impacto, bo ta mira un luz asina aki. I hasta tin videonan tambe kon e tanki di gasolin, pasei mi ka splika bo Patrick ku e ora ku e bròmber a dal na e T-weg, bo tin un kaminda bai aden pa bai Yara, ok, e tanki a spat bai ful un repi di kandela ku nos tin imagen tambe ku nos tin mustra mustra bo djis aki riba 24 ora i YouTube i Facebook page ku nos ta on den momentonan aki. El a bai dal den e den e muraya di e barber shop. Anto e tubonan di plastic di web ku ta bai na meter ke kone, el a kima nan, kamin kandela ku brandweer a bin pa paga e kandela. El a koi e tanki di gasolin ta yen, el a kima e tubonan, tubonan ku sa saka awa. E mucha hòmber riba bròmber, Maximilian Pinedo, ora ku el a dal ku e bròmber den e outo, el a bai haltu. E bròmber tin un zweefarm, esei ta e pida parti patras largo, esei a kibra. E motor di e broma keda riba e chasis pabou, pasa mas pabou dje auto, e zweefarm tambe. E wiel di e brommer, un di e wiel a keda pega ariba e auto, ke men keda pega den front dje auto. E mucha homber herida a bai kai komo sinkuenta meter pabou di e sitio di accidente, di impacto. Riba e caminda grandi ke Ariba e caminda grandi, pero el a cay pafo e caminda, riba Pida Santo. Banda di e borchi di bushalte. Abo, abo ta yega na e T-weg, pa bo hay un bista, bo ta kore riba caminda ei. Anto bo kai un bista kon e kò pasa i kon leu e ta, anto e ora bo por mira claramente ku el a dal i a bai kai, su kurpa a kai te banda di bushalte, hopi leu. Su kèts. Un di su kètsnan a pasa kaminda ku el a kai, a bai mas pabou, a pasa over di un edifisio i kai den un kurá di un kas mas pabou. Ta hopi duru mi ori, ruman. Ruman, ta hopi duru. Mi ta kere un impakto kaminda ambos vehíkulo ta bin duru. Duru. Pero mi kier pa bo mes mira kon duru e outo ta pasa bai ariba. No, e outo, pone e video. Net sound. E truck. E truck a pasa bai. Y aki nan bo ta mira cuando dero bes ta bai riba. Pusta pusta. Otro tras. Aki nan bo ta mira impacto bin. Bram. Bo ta mira un luz cla ta sende wak. Y e truck tambe ta lasta brek. Esey tabata djis. Esaki ta esaki ta pruebanan cu ta yuda. Y na e otro auto para lo sigui. Mi wak e mas abou, ke el a disparsé tambe. Pero esei. Mester busk'é. Nan mester busk'é, pasobra ta E pusta. mester pa konosé otro. Aha. Pusta bo ta pustando i bo sa kousa un morto. E tin dood door I schuld. pa kolmo bo ke sobra despues tampoko. I esei ta pone. Esei ta bai riba aki. Pone dat sound pa mi. E truck ta bai riba akinan. Truck di Ecotec. Cuanto bin ki? Pa, na pasa auto kinan bai riba, no? Esun su tras. Esun su tras. En nan ta coriendo den e banda den otro banda. Bes, y e brommer, mucha hom, Maximilian Pinedo ta bien bou riba su brommer, su sport bike. Pasé Patrick, mi sabe con oro destino ta bo dia, ta bo dia. Increíble. Gracioso. Ta bo dia, ta bo dia. Y cay no ke supla, pero nos tin un reportaje completo pa bo mes mira, aunke bo por mira riba 24 ora, pero den enfoke nos tin pasé pa bo mes mira na e momento aki kiko con e koki a pasa, con el a bay, con e tin ka den otro. Ateki pa bo ora cu nos a yega na e sitio cu tabata practicamente dos tres minuut despues di accidente. Patras e patruya wagen. Bon dia, bon djaluna, so Shimar Tuende patras e patruya wagen. Nos mester escenario ki sera. Aruba nos ta un biaha mas for di Sabaneta, ya caba casi habrimento di mainta, for di cuator y mei caba mas o menos, pasai cuator. Nos ta presente akinan na momento ku a tene informashon di un aksidente serio ku a kaba di sosodé. E promé unidat ku a yega a topa ku un situashon ku tabata sufisiente motibu pa sera henter e área i kuminsá ku investigashon. Mi ta huntu ku Liliana Rasmijn, e ta e bosero di kuerpo polisial i e ta presente den e desgrasia aki i ta bai konta Aruba kiko a sosodé. Kende a fayesé den aksidente fatal aki kaminda un motosiklista hóben ta pèrdè su bida na e sitio. Sí, bon nochi òf bon dia. Ta asina ku pa mas o ménos kuater i kuarenta sentral ta wòrdu notifiká di un aksidente ku lo mester a tuma lugar na altura di Nachico Sabaneta. E promé informe ta bisa ku tawata trata di un Nissan March i un trùk di Ecotec. Na momento ku patruya ta bin na e sitio ta bin konstatá ku ta entre un Nissan March i un motorcycle. Dus ta asina ku e promé informe mane ku nan a yega einan nan a ripará e situashon di e hóben ku tabata riba e motorcycle i na unda ku a pidi ambulans pero na e momento ei kaba bo ta e persona no ta duna señal di bida ambulans a bin na e sitio. y a haci loke e ta su parti di su trabou y lamentablemente no por haci nada mas p'e hoben aki. Nos por bisa cu investigacion a cuminsa y na unda cu te awoki ta mustra cu e Nissan March color blauw lo mester a pasa, laga mi bisa bo e number, numera A 50141 lo mester tabata pasando e auto di e truck di Ecotec bayendo ariba y na unda e Motociclista ta bin di pariba bin pabou y a dal frontal e ora den e Nissan March y na un un ora pa otro tambe no con el a pasa nos no sa pesey specialistanan tey cu ta bisa tambe cu e auto lo mester a mishi cu e truck tambe. Dus lamentablemente nos por bisa cu e mucha homber un hoben di binti aña a pa cinco ora y mey dokter Texir ta constata morto e ta bira e di dos morto den trafico y e mucha homber su nomber ta Maximilian Thomas Hernandez Pinedo di naci dia kuater di april 2003 ke men un mucha homber di apenas binti aña. Nos ta manda un apelacion mirando cu awe tambe ta bay ta un dia druk cuminsa cu di djabièrnè pa cuerpo policial ta un dia ta ta un weekend hopi hopi druk pa nos cuminsa baha velocidad pone atencion cu ora bon tin gruponan di Harley tambe cu ta na Aruba ban si tin hendenan pasando diferente sitionan ban un tiki mas trankil ariba e careteranan. Mane boso por wak mi tras investigacion ta andando nos tin specialista di trafico nos tin fiscal n'e sitio tambe. Famianan tambe bini e sitio y tambe e personal di tecnico cu ta haciendo e investigacion. Si ta bon esaki ta bira e di dos morto pa binti 24. Binti 24. Awor mi a mira cu polis a bay cu un persona. Si ta si. Ke men y nan a detene un persona bay cune. Mi sa si mi tin potret toch pa mustra pasobra e persona aki a nenga di supla. Mi ta pone pa bo mesora. E ta bay tin un problema. Mi a busca aki nan pasobra mi tin su potret aki nan. Keda sin supla Nan ta pone e e castigo e maximo pa bo pasobra bo nenga di supla y bo tin un problema hopi grandi pasobra hasta e fiscal tabata presente ke men. Anto e fiscal aki ta hopi skerpi no? Si. Patrick van der Biesen e ta focus riba algun hop casi tur detaye. Na momento di un desgracia di. Segun mi ta verkeersofficier tambe. Dus Ay, p'esei mi. Tur caso di trafico nan ta yama e. Wak esun ku bo manda abi, ora ku nan a detene gai. Ora ku e tei, claro, ora ku e mester presenta e caso na corte, e por papia pasobra e tabata ter plaatse, e tabata tei na e sitio di incidente. Hunto ku e hefe di trafico, señora Maureen Dirks. Dirks, y el a constata. Ate persona, por pone no ruman. Si, si, si. Ke men, esaki ta e momento, pone net sound pa mi. Persona aki a nenga di supla, no? El a nenga di supla y nan a a deteni y wak si bo nenga di supla ta volle pond bo ta haya men ta bisa full castigo di ley ta baha riba bo. Pasobra segun bo nan ta haya sa kon pa bebe of laki bebe. No, e koe ta e kastigu ta bisa bo tin ku supla i si bo no supla wak asta ora polis dal outo Nan ta pone supla. Traha nan ta pone supla mesora. Ta keda djis pa rekonfirmá ku tur kos ta bon. I esei ta e persona ku a keda detení e dia ei pa motibu di ku anto mi por mustra bo tambe ora kaba aki ku nos kaba ki imágennan aki esaki ta e persona mi no sa si ta detení ainda. Mi a manda puntra pero nan kontestá mi. Nan a bisa asta under di age nan a saka fo'i. Foi, foi, foi. Chef van dienst. Chef van dienst, pues ke foi warda pa bin te pla, te na e sitio. Por su mes altura. Ke me na San Nicolas, e ta un persona encarga e momento ei pa seguridad, y hunto cu su coleganan pa loke ta e area pariba di brug. Y e persona ke keda deteni y e auto, e tabata na stuur di e vehiculo cu a core duro den robes. Pusta duru i dal den e bròmber ku tabata bin di direkshon kontrario ku konsekuensianan fatal pa e hóben di 20 aña. Chèk e otro imágen ala. Aki nan shonnan, Patrick. Esaki bo ta mira un imágen di kámara. Nos a keda ripitié. Esaki ta un imágen di kámara ku ta konfirmá ku e motorcycle no tabata bin duru. Bo tin ku pone di nobo. E ta bin wak. E kore un shen kilometer nei mas o menos. Por ta hasta ménos. E ta hopi slow. Wak, wak. Oi ta pasa nan. E ta kore na duru. Si bo pone banda di e imagen nos a mustra bo ora di kon e autonan ta pasa e truck di Ecotec pustando tras e otro, kasi pustando, ta mustra anto riba camera ku ta pusta, ta pusta un tras e otro, fap, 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 i bo mira esun di e motorcycle aki, mi ta sigur ku e fiscal mes lo ta mirando e imagen aki tambe, bo por conclui Pone full di nobo, ku ruman. e, E ta ke bai full. bo, bo por conclui. No, no, pero pone esaki, para ke bai full. Mi ke bai full. Bo tin ku con, bo por conclui ku e motorcycle no ta bin duro. Pero e autonan si. I e motorcycle ta, segun e imagen aki bo ta mira, ta koriendo den su banda. E autonan ta pasando auto koriendo den banda kontrario. Ke men p'esei nan dal frontal den e motorcycle. Probablemente nan no a mir'é. Pero manera nan ta bin i manera bo ta pusta, abo dilanti bo ta mas pendiente di bo spil pa bo mira si esun patras ta bai pasa bo, pa bo wak ken ta gana e kareda, en bes di mira Bo no ta mira dilanti. nada di nan si, brother. Bo no ta mira nada. Bo, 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 bo tin ku bah'é. Bo ta mirando bo dilanti. Anto e ora esei ta lokual ku mi ta kere finalmente a sosodé. Paso pustando pendiente pa patras i no ta mira dilanti ku tin un motorcycle ta biniendo. Aunke ta bin duru, pero abo si ta bin duru, dal e dal e mucha homber riba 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 brommer. Bate di bia. I e a fayesé na e sitio mes, lagando famia den un tristesa, pa komprendé ku e ta futuro tata, tin un mucha muhé na estado. Ta un tristesa masha grandi den famia i den tur su amistatnan esnan ku konosé, pasobra asina ta sistema, ruman. Anto riba dje bo ta bisa, no, mi ke supla. Pero kuater ora i mei di mardugá bo ta riba kaya, ta kore outo duru, ta pusta bai ariba, bo malogra un otro hende. Ta p'esei tin un lei ku nan ta yama dood door schuld, ora bo kousa un morto. Esei probablemente nan ta bay usa contra bo. I ta loke m'a splika mas trempan o imagennan aki. Bo ta mira kinan ta manera bo bisa Patrick awor ei, el a dal e tanki di gasolin a spat bai para te pariba banda e barbershop. Ke men un cuarenta meter pariba i presenta un kos di mas ku kasi shen meter di henter un area di investigashon ku mester a tuma lugar i einan kaminda ku e tanki a bai te pariba na kandela. Anto kima e tubonan di e barbershop entre otro ku asta personal di web mester a bin i mester a bin atende ku e tubo. Brandweer tamba bin pa paga kandela, tur esei ta kos ku a sosode henter e oranan di mardugá. Mi mei yega einan kuater i mei i mi a sali dje nan pasai shete ora i mei di mainta na momento ku ainda e investigashon no a terminá kompletamente. I imaginá bo ke koke ta sosode riba un dia di trabou normal. Tráfiko lo a tranka pisá. E asina mes e situacion tabata basta bou control. Ta tin mas cos pasando e momento ey tambe na costanan pa norte Aruba cu tur e cone ey y mester a desvia tur e unidadnan e momento ey pa bin yuda pa cera caminda pasobra ta dos unidad policial so tin na San Nicolas henter e marduga ey ta dos cuater polis riba patruya y nan un nan mester bin na e sitio nan mester cera caminda nan tin cu habi lent nan tin cu haci esaki. E patruya di Santa Cruz mester a bin reforsá nan manda tur dos unidat di Santa Cruz tambe bin yuda pa sera kaminda pa polis por mira e situashon pa yama pa pidi esei pa pidi dòkter pa pidi ambulans pa pidi brandweer pa pidi e e outoridatnan mas haltu a mira asta alto komisario di polis tambe señor Ramon Arnhem a Ramon Arnhem a bin na e sitio a mira Maureen Dirks tambe ku ta enkargá ku departamento di tráfiko ta responsabel pa e departamento di tráfiko a bin na e sitio a mira señor meester Patrick van der Bieze ku ta e E Fiscal. fiscal encarga cu cu tur tabata na e sitio y pa nan mes mira cu nan mes wowo pa ora cu nan traha e proces verbal pa e caso y worde presenta pasobra aki tres luna e caso lo bin dilanti den corte mi no sa si nan laga e bay caba mi tin cu puntra mi no a haya ningun contesta ainda pero mi ta spera si di haya contesta ariba e esaki ok esaki ta e situacion tambe e. E ke men e ta supla tòg despues e no tin e Hesus e bo tende Gai di rehuis bas En di rehuis tampoco parse Parse ku despues el a supla si El a supla Pero en di rehuis En di rehuis E ora nos ta den un problema serio pa kaminda aki brother Un problema Anto kori responsabel tambe Seguro nada no ta kubri nada Ke men famia bosnan ta bai tin kokinan ku bos tin ku bai wak kon bos ta bai atende ku e situashon ku e Esnan ka keda tras pa pa bai. Bo ta komo di edat hoben ku bo tin ki, amigo, bo hinka bo kurpa den un problema basta serio. Bo hay un record negativo kinan. I si bo no tin manera bo tira e bewijs, bo no mag ta tras di stuur. Kuantu aña bo tin anto? Ta mustra ke tin mas ku diesocho aña si, pero. Si, ta mustra, e kurpa ta mustra. Kara ta yong si, pero. E ta mustra ke tin diesocho aña si. Interesante pa sa si. Ta por ku nos tin ku bai chek awo. Pero sin rijbewijs ta un problema. Pero en ambos momento tur imagennan, impacto, tur e cosnan cu nos a trece pa bosnan mes por hay un bista completo. Shona cambiando di topico un rato, prome cu nos termina ya caba nos tin binti pasa di tres caba, a latin hamber, Jorge su stoma ta. A latin hamber fecha su nor caba, que mi awo que ta muriendo. Nos kier a, nos kier a gradici e pueblo di Aruba. Habitantenan di pariba di Brug, San Nicolas, Brazil, tur pariba, De Vuijs, Palo Marga, tur kaminda ku a bin serka nos, nos ta gradisí bosnan mashá pa e steun ku nos a haya di bosnan. Bosnan a pidi pa nos tei. Nos tei. Dikon nos no ta tei bia pasá? Pasobra nos a tin un kavel den Vanderland i nos a bai dos transmishon preparando pa karnaval. Pero nos a primintí sí. E momento ei, un idea ka nase ku nos a disidí ku no dia diesinko ku ta kai e djabièrnè. E long weekend. E long weekend, e dia nashonal, nos ta bai ta pariba pa nos parti regalo i keremi huntu ku nos koleganan. Nos a pasa hopi, hopi, hopi dushi mes pariba ya na San Nicolas, dilanti Carnival Village, ku e habitantenan di pariba, ku nos hendenan i huntu ku nos. Sostenedornan tambe di di ku a sostene komersiantenan ka steun nos tambe den henter e proseso aki. I loke mi ke bisa bosonan ta esaki, nos a bai pariba pa motibu di alegria i pa nos selebrá nos dia nashonal etsetera. Nos no bai pa hasi ningun asuntu polítiko rònt di e kos aki, pero nos tin orea si pa e hendenan pariba. Kòrda bon, nos un bai pa entrevistá mi, bo ta Patrick, ey, ken bo ke, ken bo gusta, o laki gusta. No, no, no. Nos a bai pa nos skucha e pueblo ekspresá nan mes den sentido di selebrashon, di dia nashonal, kon bo ta bai selebrá, etsetera. Pero den tur, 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 òf mayoria di hendenan ku a yega serka nos ku a ekspresá nan mes, Tur tabata expresa nan doló, pasobra segun nan, y segun nan, mi ta sinti tambe cu nan tin razon, San Nicolas merece mas. San Nicolas no merece solamente, nan a hink'é den un style di un tinta diki politico, pasobra nan tin un doló. Nan ta sinti cu San Nicolas a wordo lubida. Esey ta nan feeling. Bo sa ku ta tin gobernashonnan ku bèrdat m'a mira un desaroyo pa San Nicolas, m'a mira un drechamentu di Watertoren, m'a mira un Carnival Village a bin, m'a mira ku nan a drecha e parke di Lago Heights. Hopi kos a tuma lugá na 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 Juana Morto Complex, hopi kambio a tuma lugar. Pero último añanan, kere mi, San Nicolas a wòrdu lubidá. Ta tin desaroyo tempu ayá ku refineria, pero despues gobièrnu a sinta e refineria nan a hon, mi ta kere den nan rabia pa mustra ku nan ta bai bringa e proyekto di lanta refineria, nan a sera e lugá, nan manda tur hende kasa. Tin ocho shentati famia den refineria kobrando, no? Tur kos a kaba. I no ta solamente e hecho di refineria, loke Speed tambe ke menta e desaroyo. Si bo tin 800 hende tur dia ta bai San Nicolas, bai refineria, bai traha. E ta un bida. E ta un bida. Ora nan sali nan, nan tin ku pasa e Citgo, despues wak di polis pa nan tank nan auto, nan ta para kant di kaminda nan kumpra un pastechi, nan kumpra un juice den Gallo Rojo, tin moveshon pa riba e brug. Nan a sali dal dos serbes y nan den kaki den chinesnan. Nan Unicorn kumpra un ko. Nan a kumpra un ko na Unicorn na San Nicolas dilanti ko. Tin. Nan a drenta Safe Lot na San Nicolas kumpra ko. Tin tin moveshon. Awo e loke ku a a resalta y y mi ta bisa. Y nos no a puntra nan no. No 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 nan me bin papia y y ku tur sinseridat no nos ke bisa ku ta tin un señora hende grandi penshona ta bisa danki pa bin pero please no lubida San Nicolas paso San Nicolas falta, falta, falta hopi. Señora grandi. Y ora bo ta scuché, bo ta scuché claro, pero den bo mente bo ta pensa mane, aha, por ta esaki ta manda, e por ta un hende cu ta bin di oposicion, di avp of un partido, bo ta pensa no. Pero loke a impacta mi ta, nos a entrevista un mucha homber cu ta bay colegio Nigel Matthew, un havo. Diferente generacion, nos a entrevista generacion adulto mayor, adulto, Y mucho yong. Y hoben. Hoben. Anto e hoben den su meun palabra ta bisa. Sin ku nos a puntr'é. Sin ku puntr'é. San Nicolas falta atencion, nos ta e the forgotten city. Y loke bo a bisa bo na kuminsamentu, como a bisa mi amigo Rocochon, perception is king. Si esei ta e percepcion, si esei ta Den mal papiamento bon hulandes i si ta esei ta e gevoel ku ta biba den e persona di San Nicolas, e habitante, mester traha riba dje i mester kambi'é. Nan ta sinti ku no tin nada pa pariba di brug. Anto ta algu ku nos mester bai traha huntu pa nos kambia. I ku plaser nos a bai i mi tin un amor mas grandi pa San Nicolas ku mi ta tin promé paso wak mi kara kita tur pela brother mi no a pone e ko di Aruba Aloe ma kima tur mi kara tur mi kara ta pela aki. Tempo di carnaval a bin hunta nos ku. A bin hunta nos bo ki nada brother bo ki ta milian mi lo tin ku hunta mi kara aki pasobra milin ta aki men. E mi ta sintié kada kada rato a kima ful mi kara den e dos ora tres ora nos a keda nan live pero nos ta hasi ku plaser i nos ke yama e pueblo di San Nicolas i pariba di brug kompleto hopi danki danki pa e sosten danki pa e sintonia pero danki pa permiti nos paso ora mi sali ku mi yu e ta bisa mi mi no por bai niun kaminda ku papi pasobra tur hende ke papia ku papi anto mi ta bis'é pero kiko ta pasa ta ku dor ku tur merdia bo duna notisia e hende ta sinta den sala ta kome ta mira bo nan ta sinti ku bo ta nan famia bo ta parti di nan kas keme ora nan bin seka bo topa bo riba kaya nan ta papia ku bo normal manera ku bo ta gran amigo òf famia resulta ku bo no sa kinan ta mes pero bo ta tur dia den nan kas. Anto e hendenan a bin bek cerca nos. Nos a zorg pa nos a ta tin hopi premio, hopi regalo y y e tabata un muestra di e cariño cu ta biba di banda banda. Nos pa e pueblo, pero tambe e oyente, siguidornan, e pueblo pa cu nos. Y nos no ke pa e dia bay sin cu nos yama boso danki y bisa bosnan tur cu nos ta aprecia hopi e sosten cu ta biba den comunidad, pasobra e comunidad ta sinti cu ey, awoki nos tin un bos bek. Nos tin un bos, pasobra merdia Speed ku Patrick ta bisa tur kon mane ke ta. Nos no ta kasá ku avp, nos no ta kasá ku mep, nos no ta kasá ku e politikonan. Nos tin un kompromiso ku e pueblo. I esei ta un kos ku nos ta kòrda nos mes tur dia ku no tin afiliashon kinan. Ora mester bisa un kos, nos ta bisa e kos kla, bo keda kontentu, bo rabia ta okey, pero e pueblo ta gusta i mi ta sinti nan ta apresiá ku nan tin un bos. A tin un problema den bario. Nan ta yama enfoke, nan ta yama binticuatro ora. Tin un kipai lus a kima, nan ta yama binticuatro ora. Tin un buraco, nan ta yama. I nos ta bin, nos ta hasi noticia di dje, e departamentonan ta activa, nan ta regl'é. E pueblo ta contento, Nos ta contento. Anto e relacion ey nos ta bay sigui conserva y nos ta priminti bo cu nos no nos no ta bay pa largo, pero nos ta bolbe haci un transmision pa e fin di siman largo di Semana Santa. Keda pendiente, nos ta bay na bo mas informacion riba esey. Pasobra dicon nos a keda contento? Joep Santo. E comerciantenan, nos sostenedornan tambe keda contento y nos ta bay haci algo, nos ta bay sigui duna bek na e komunidat pasobra e ta hopi fásil pa bisa ah nos ta number un pero nos a yega number un danki na e komunidat anto bo tin ku keda mustra nan e apresio pasobra meskos ku den polítika den media e viewsnan ku bo tin tur merdia ta presta pasobra masha fásil nan ta primi un boton. Pip! E paga bo ko. Nan ta paga bo radio, paga kambia bo bo YouTube, kambia bo Facebook, nan ta bai skucha otro hende. Ke men mester trata bo oyentenan, bo siguidornan ku e rèspèt nesesario i sa i ta konsiente ku kada view ta prestá. Ke men nos tin un ekipo di komo 30 hende ku tur dia ta traha hopi duru pa nos kuida e e viewsnan i trata nan bon i duna nan loke nan kier mira i skucha. Kere mi, bon pa komplase tur hende, pero nos hasi nos best pa komplase mas ku ta posibel. Pedro, bo sa no, i bo sa ki ta dushi bo ta skucha hendenan ta papia, nan meta ekspresá nan mes i i kon e hóben aki, mi ta kòrda su, mi no mi ta kòrda, mi no sa ni por ta su nòmber, e ta bai skol di Nigel Matthew ku ta e kolegio na San Nicolas. Anto e ta bisa si ku mi ta vira ta vijfde havo e ta kabando i su deseo ta pa bira polis. Anto el a bisa nos, mi ke bira polis. Mi a bisa mesora ku e estudio ku bo tin, ey hermano, Hasta pa inspecteur. Hasta pa inspecteur bo por bai. I mi ta spera ku e hoben aki logra yega tambe. Mi no sa, mi no sa ken e ta, mi no ta kòrda su nòmber, mi sa sèn bo por trae su nòmber mes. Pero mi ta mira ku e hoben tin un futuro su dilanti i esei ta kaminda ku e ke yega. Pero Aruba nos yega na final di otro noticiero di Enfoke Awo si, tres ora y mei, esaki ta e record di noticiero djawe. Tres ora y mei sintá ku bosnan y pueblo huntu ku nos ketu bai ta volg nos noticiero. Awe ta djalun, awe no, wara, awe ta djamars. Djamars. Awe ta djamars no, pero asina mi a bosta boso sunchi. Un sunchi pa bosnan y nos a topa mañan ku Dios su poder. Charanson di di tur kurason ku otro notisiero di Enfoke. I djaweps awo nos ta bai prepará pasobra nos ta bai like and share atrobe ariba djaweps pa bo sa. Pasa un felis atardi, danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei nos ta bisa bo tur dia di kurason nos yama bo danki i nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur dia bo ta ei klabá manera bolo pretu na bruid. Pa bo sigui Enfoke di serka atrabes di bo guia, atrabes di YouTube, atrabes di Facebook of atrabes di 24 ora dot com. Pasa un felis atardi y te maña merdia na e mesun ora y na e mesun emisora.